ahcun ho maw kan rin rih lai? Biar tung let ṭhan law kam lo in dintir cang tuah. Kan ram ca nun pek i ṭuan a cu cang. Nihin hawi dawt u le nau vialte hna, ram le miphun ṭhanchonak caah kan nun nak kan pek khawh lo zongah kan sian tawkmi kan chawva in bawm hna usih. Kan Chin ram dawte hi unau le kei nih kan ser siam lo ahcun ho maw kan rin rih lai? Na bia let ṭhan law kam lo in dindir cang tuah. Kan ram ca nun pek i ṭuan a cu cang. Nihin zumtu nu le pa vialte hna, kan Lai Hritannak kan ram caah nunnak pekin rianṭuantu hna hi Pathian sinah thlacamnak in bawm hna usih. Kan Chin ram dawte hi unau le kei nih kan ser siam lo ahcun ho maw kan rin rih lai? Na bia let ṭhan law kam lo in dindir cang tuah. Kan ram ca nun pek i ṭuan a cu cang. Rizung mual liam cia kan pu pa hna nih fei le nam in an rak dirkamhmi kan Chin ram dawte hi unau le kei nih kan ser siam lo ahcun ho maw kan rin rih lai? Na bia let ṭhan law kam lo in dindir cang tuah. Kan ram ca nun pek i ṭuan a cu cang. Kan ram ca nun pek i ṭuan a cu cang. Kan ram ca nun pek i ṭuan a cu cang. Hello, Chin ka aw maw? Sile kan caan, kan caan kan thawk hna lai i ka hin Pathian nih sunglawi tukmi damnak a kan pek ṭhan i tuzan zong Chinlung media kan rak lang kho ṭhan. Kan dothlennak a nunnak a liammi kan ralkap vialte hna upatnak kan pek hna. An tantakmi an chungkhar dihlak kan thinlung dihlak in kan tuarpi hna. Cun ralhrang ruangah sualnak ngei loin nunnak a liammi ramchungmi vialte kan tuarpi hna ti kha hmaisa bik ah van chim ṭhan kan duh. Hi tuzan tiang dothlennak a thazaang a chuahtu hmunkip ah ummi Chin mipi kan nu le kan pa hawikom dawt vialte hna nan cungah kan i lawm, upatnak zong kan in pek hna ti zong van chim ṭhan kan duh. Tuzan ah ka hin kan van hmuh bantukin kan kan u Ceu, Salai Ceu Bik Thawng, Saya Ceu Bik Thawng, kan bochan taktakmi Ka aw hi ra maw nau chin. Keimah ling ko hi tlau lengmang. Okay. Se tuzan ah kan kan van hmuhmi ha kan u kan u Ceu Salai Ceu Bik Thawng van kan telpi khawh i tulio hi Laitlang lamchiat cingling fur cingling pi si a khual tlawn cuahmah lio sinain Chinlung media kan sawmnak te van kan theih piak i caan sunglawi van kan pek i tu bantuk van kan telpi khawh caah hin cungah kan i lawm tuk ti ka hmaisa bik ah lunglawmhnak van chim ta kan duh i ni hi kan theih dih ka zumh i mino te sinain ramkhel lei ah siseh kan dothlennak kong ah siseh Chin mipi nih pacan bantuk bakin kan i ngeihmi, kan i bochanmi, kan upatmi, ai fit taktakmi mi puitling bochan awk tlak taktak kan u si i khualtlawn a ba taktak nain line ṭhatnak zong kan van kawl pah i tu kha tu hi kan van live khawh cio si i tuzan ah hin a dongh tiang te kan biaruahnak hi mipi nih nan rak kan telpi cio nak lai kan van in sawm ṭhan hna i biahal duhmi tete nan ngeih zongah uceu cu hmuh sung ton har bantuk si comment ah rak ṭial te u law nan hal duhmi tete kha hal awk a ṭha deuhmi tete kha cu kan rak hal khawh ko ti kha van chim ṭhan kan duh i a kan share piaktu hi kan tlawm deuh vak rih caah kan kan farnu Hana tu hlasak voikhat in ka van sawm ta lai i amah nih hla van kan sak piak chungah hin voikhat cio tein van share ta hna ko sih tiah ka van in sawm ṭhan hna i Hana nih hla van kan sak piak ta lai. Siseh lawmhnak tampi ka ngei. Tuzing kha tlangval pawl nih khan ca nawn ka kuat i Laizun hla tein kan hlawi kho hnga maw ti si zing khuan in an cuai pah rua le zeipaoh si ah zun hla tein zun ṭhing hlau ṭhan lai timi Laizun hla ka van in hlawi ta hna lai. Ṭhang hung chuak ṭhan ding in ka nawl kho hin lo. Ti nuhring lungdum le zat lei lam len lio. Nun chung thi hlan zungzal dawtnak bia kan kha. Tlangcung hram fiak faiva nih zun ṭhing hau ṭhan lai. Ṭahniang le dang hawi sinah na liam hnu cun santlai lo kei no nuar bang ka rung ṭap lai. Hmailei ton ṭhan ruahchannak um hna hmanhseh na fal kei kan dawtnak thinlung ka ṭhu lai lo. Hong i kal ai maw thinghlimtu damte ka dawt mang ṭha. Hlanlio dawtnak bia vialte na let cang ka hniang aw. Chim ko ning thinlung fak in ka ti zongah ṭial hlei par nu hniang hlawt cia cang hnu ahcun santlai lo ar bang vai nih bia roling hna zathar sem maw leng le val hong phai len awk in. Kan hniang leng dang hawi sinah na liam hnu cun santlai lo kei nang nur bang ka rung ṭap lai. Hmailei ton ṭhan ruahchannak um hlah hmanhseh. sungah Ṭial hlei par nu hniang hlawt cia cang hnu ahcun santlai lo arbang vaimi bia roling hna zathang sem maw leng le val hong vai len awk in zathang sem maw leng le val hong phai len awk in. Hello. Siseh, kan fanu han ah cung ka lawm tuk hringhran. Mah ca zongah zingtho te sak hi har ngai lai cun tu bantuk hla lu leng hla le bang cu Delhi lei zingka panga le cheu paruk hrawng kan sak hi miphun ca si hlah sila cu sa bak ve hnga lo kan i lawm taktak si kan lung van kan len ter viar. Sisehlaw kan u ceu nangmah le van kal colh ko silaw tu zan tu zing hi kan line a chia sual lai ti kan phang taktak i line ṭhatnak tete zong kan van kawl pah i ka hin kan chim cang bantuk khan kan u ceu zong khualtlawnnak thabat zong dam bak loin van kan ṭhutpi khawh i tu hi cu kan line a ṭha cang ko lai ti a zumhnak kan ngei ko i ka hin zalong tein biaruahnak kan kalpi ko lai. A hmaisa bik ah nangmah sinah caan kan van in pek lai i nangmah nih zalong tein chim na duhmi paohpaoh kha mipi sinah van kan ruah hmasat ko law na khualtlawnnak kong tete a si ah cun atu lio kan dohthlennak khuallam hi zeitluk tiang hrawng tlah a si timi nangmah na cuanh ning cun mipi lei thazaang peknak zong a si ah nangmah nih na duhmi paoh chim hmaisa dingin upatnak he caan kan van in pek colh ko lai. A si lunglawmhnak tampi ka nei bikin tu bantukin kan dothlennak a van bikin khuapau dothlennak cu a van sau ruangmang i asina belte in thachia lo tein lungsau tein nihin ni tiang fek tein kan miphun dihlak i kan dir kan bikin atu bantuk live biaruahnak zong kan a kan dirpimi a kan zohpimi mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim hmasa ka duh le si a kei a hmasa ah van ngaihthiam van hal phun in van chim ka duh ko a ruang cu kei hi tu hi khual ka tlawnnak khi ka lei kan ral hmai lei kan ti la te ral hmai lei siseh mipi lei sin khual ka tlawnnak hi ni 25 a si. Tianzan kha ka phan i ka hin kan headquarter CNF kan headquarter ka phan i tu zong hi bia ka chim dih bak khin vei lei ah CDF Thantlang headquarter Ruafiang ah ka kal lai i mah te khan Sangau lei zong ah ka va lan lai i training tete pek ding kan nei. Mah te khan din lo in khualtlawn kan si tikah hin ka keimah buai hin ka buai ve le ka ba pah ka buai pah ve le atu zong cu zei paoh si ah na chuah lak lo nak sau nan van ka ti le nan van ka tenh le kai lawm khat lei ah van chim ding ciammam tein hi kong hi ka van chuahpi lai ka van chim lai timi theng zong kha lung hna ka van nei dah lo le nanmah tu nih ka hin Kawi Lian le vei a dangdang ka hin kan singer pawl zong sisna seh a kan zohtu pawl zong nih khan hi kong hi kong zeitin hla na hmuh ning na ruah ning le thil sining ti pawl kha van ka hal te u bak deuh hrawng hrang kha zei biaruah phun deuh in van ruah si la nuam a nuam deuh hnga maw ka ti keimah ka ciammam tein van i timhtuah caan kha ka van nei pah lo le tu zong hi thil zong i timh dih ha lo ka si le mah caah khan si le a ruah zia ka thiam ko law i kan Chin Nation Building kan timi kan Chin miphun sersiam rian Chin Amyotha Tisohi kong he pehtlai tu hin cun i ciammam tein vei ah hika zong ah hin kan ralkap pawl si hna seh mipi sin zongah ciammam tein training le lecture kan ka pek tawnmi um le cu belte tu cu caan kan neih si a ruang cu hi kong hi cu tawi tuk nai chim kho lo le hi kong hi cu ciammam te tu in caan van kan tawlrel piak te ulaw PowerPoint in vei kha PowerPoint slide in ṭha tein ciammam tein nazi pakhat hrawng suimilam pakhat hrawng cu chim kha ka duh te lai le kha tu kha cu i chiah te si le ti. Atu cu ka khualtlawnnak kong tlawmpal van chim ning law cucun biahalnak bialehnak tu kha van kan le biaruahnak tu kha van nei te ko si le cu hrawnghrang tutan cu van si ko si le van ka ruat thiam u le te. Ka khualtlawnnak hi May thla ni 26 khan kai thawh i a bik in cun khika lei vei Cianta le atu Kabani khika lei KKG CDF KKG zong ah hin patron ka si i nayaka ka si i vei khika sakhan panga Kawl ralhrang sakhan panga camp panga kha CDF KKG nih zei kan ti la hri hawhnak in CDF KKG hri hawhnak in le khat lei ah CNA hruainak in mah kha ai dang mu. CNF CDF KKG nih kamah ka ṭha tuah kan ti la cu te initiative a lak i inntek inntek a lak kan ti la cu te amah area chungah ummi si caah khan te sinabelte tein raltuknak kha cu CNA nih hruaimi si te. Khakha khatlei ah cun hi hi Chinland Council le Chinland Asuya raltuknak cu si lem lo khatu kha cu nan van theihthiam ding ah mu. Le mah cucun a va si zongah kan ralkap hna nih ṭangṭi in ral an tu i CNA hruainak in ral an tu i sakhan panga an kan va lak khawhnak hmunhma kha ka va kal i kan kan lak khawh ti lawng si loin atu tiang hi ka van hawh tiang kha ni chiar kan ralkap pawl cu ralhrang nih khan an sakhan an hmun ṭhing cu sakaw an van hlam le takhan an van nam ve ṭhan lengmang hna le sanghar ar nam in khakha ni chiar ti awk hi nikhat dan a si lo hmanh ah ni chiar hin ral kan tu peng, ral an tu peng kan ralkap pawl makha kha pawl kha ka va tlawng hna le cucun kan khika i ummi kan Chin mipi siseh Kawl Kawl khua lila tiang an ti khua 20 reng lo khuami pawl hi biaruahnak kan nei i ni hlei ruk ni hlei sarih chung kia khin ka va um. Cucun ka rak kir i Taingen atu kan raltuknak Taingen ralhmai zong ka va tlawng hna. Cucun ka hong kir i Falam CNDF lei Falam khuachung zong ka hong lut i an upa an tling lo nain pahnih khat cu ka va ton khawh hna. Thazaang peknak te le zeipaoh si ah Falam Falam khua an lak khawh ve lunglawmhpinak zong tawite ka va langhter le laksawng te kan ti khawh tawk hna ka va pek ve hna. Cun hong kir le atu hi Chim bantukin thai ve tuchun hi atu ka dih hin khualtlawng ṭhan ding kan si le kan ba ngaingai kan ti ko bu ah kan ba ngaingai kan ti ko bu ah ral hmai i ummi kan ralkap pawl i kan hmuh hna ahhin cun kan baatnak hmanh hi kan chim ngam lo. Kan ba ti zong kan chim ngam hna lo. I Zei ruangah ti si ahcun kan ralkap pawl an i pumpek ning le an retheih ning zoh tikah cun hmuh tikah cun kan nih kan ba kan i pumpe kan timi hna cu a zai hin zai ngam si lo timi kha kha cu khi nan hmuh ciomi kha si. Khika ah khin ka va tlawng i kan ralkap pawl bik in vei ah Cianta khi Hantawati kam si atu Kankaw le Kale karlak a thian ralhrang vialte khi thian dih usih khi lam vialte khi kanmah dothlennak bu nih khi lam vialte khi control usih law khika Kankaw Kale karlak ummi kan mipi ca lawng si loin kanmah Chinram ca zongah a biapi tukmi a ṭha tukmi si hnga ti kha kan ruah sinna belte atu hi kabani catang a biapi cun a tangah kiangkap ah sakhan hme tete pahnih khat cu bawm ko nain le kabani kam si tikah khan bu le thlah sui te khua cu sakaw nan theih bantuk in le khi ve ah mah cu Cianta zawnri khin kan ralkap nih cun atu hi phu sarih phu riat CNA siseh KKG, CDF KKG siseh a kiangkap i kan ṭangṭi hawi kan ralkap phu pawl hna phu ruk phu sarih nih nihin ni tiang fek ṭhup in an dir an dirkamh an an ven kha tikah ni cak thla zei kan ti la ani caan hong sau deuh tikah kan ralkap pawl lung ke zei kan ti la khuaruah tam te khin si ko khat lei ti ahcun a ruang cu i um, an an re theih lawng si loin an thinlung an taksa an re theih lawng si loin an thil zei kan ti la an ngandamnak number one ahcun atu hi fik fur tla i fikfa tam ngai ngai sang tam ngai i raifanh hna a tam ngai kan ralkap pawl cucun takkholh le nak huaha hna um lo a sur ah a sur ning a linh ah a linh ning in tuar si tikah le ram hna a hong bur chin lengmang atu cu fur hong si i ram an hong keu i ram hna hong bur chin lengmang fikfa tho si hna a tam tikah cucun takkholh te hna hong har thil hna an ro lo thil thlennak zong um huaha lo tikah te ko si law kan ngakchiat lio kan no lio i kan chim ngam lomi kan ningzah ngaingai tawnmi i thakpherh ti te hna kha mu i tlangval no tete thak an nei le hiti chim ah hin zei kan ti la ṭhathman ṭha lonak in anmah pumpak minung mi kan chim lo tan sui le vei kanmah chan hlan i tlawmpal cu kan rak ton manh mu sina belte nihin ni chanthar mino pawl a hmuh zong an hmuh bal ti lomi ruah zong an rak ruah bal lomi kha si ko taktak ahcun a um ti lo ti kan ruahmi raifan hna hi ve UN 3D program in biatak tein Kawl hna ve Laitlang hna rak luh tikah Laitlang ah raifan a um ti lo ti kan rak ruahmi si. Laitlang ah hin thakpherh hna um ti lo ti kan ruahmi si. Laitlang ah hin hrik le ṭha hna um ti lo ti kan ruahmi si. Laitlang te ka Chin ram ah mu le hi kan kan Myanmar ram dihlak tiang zong in mu belte nihin ni ah kan mino tete hna nan ṭhirual tete teenage mu vei khi life a simi mino tete hna anmah le an inntang cio ah cun fapa dawt tete hna i taktak ti ko ahcun anmah le an inn lo tang te ah cu hlan ah thianghlim tein a ummi zeihmanh kha bantuk zei kan ti la din ei ah siseh hruk ei ah siseh amah le tawk tein a tlam rak tling ngaimi pawl hna kha pawl vialte kha an kaltak le kan tutan cu kan tei lo ahcun sa kho lo tutan kan ram a luat lo ahcun sa kho lo tutan i kan miphun teinak kan hmuh lo ahcun sa kho lo tiin nihin ni tiang cuka cun ral hmai ah cun an dir i cuka ral hmai ah cun fek tein kan mipi a kan him a kan humhimtu a kan dirkamtu an si le zei paoh siah a caan ahcun ka va phanh tlawmpal ah khan a chuyi thlum hang kha mu i kan dinlonak sau tiah kan ralkap lei nih an kan ti ti si i amah zong cu keimah phaisa te ka si khawh tawk tein keimah phaisa tein ka cawk i mah kha zong kha an point cio ah khin kan va phawt hna le thlacamnak te zong kan va nei forhfialnak thazaang peknak te zong kan va nei tawn le chimnu chanmi cu kan mipi nih hi tluk in kan i zuam ko thazaang kan chuah ko kan ti a hmaan ko asina belte in a zei ti si zong ah kan dothlennak zong cu lam can ceu reng lo kan kai cang i teinak kan kawltung a nai zuahmah cang ko. I asina belte in cho kan chuah deuh rih lo caah cun le kan tei deuh rih lo caah cun le kan hnek rih hau ko si teh. kan duh zong duh lo zong ah le a sau riamruam cang kan va cang cuzat ka thawh cang kan ti ko bu ah kan ti cio ko lai asina belte in lam can cio i kan i ngol le lam can cio i kan tha dih le lam can cio ah za cang seh kan ti si ahcun kha vialte kan i pumpeknak kum li kum nga kan i pumpeknak kan Chin ram ah si ahcun Chin mino pawl kan ralkap pawl thong a thong reng lo an thi cang i cu vialte kan i pumpeknak le hma pumi vialte le kha vialte nan thawhmi kan thawhmi vialte le kan i pumpeknak vialte hi zero si ṭhiamṭhiam ko lai. I bia kha kan i pumpek caah zeimawzat tal a tang la ti lo zero viar si ko lai. Cho kan chuah hlan po cho kan chuah lo poah ahcun zeizat kan i pumpek zongah zero si ko lai. Cucaah cun zei paoh siah kan i hnek kan i hnek cio cu hau ko cu teh zei kan ti hnga van i hne cio ko hna sih law hi dothlennak hi caan zong kan van neih si le chim zong fiang sau deuh ka van chim te lai le hi dothlennak hi kum khat ah kan tei lai kum hnih ah kan tei lai kan ti bal lo i kha kha i cheukhat nih cun an ti pah met a ti zong an um ko rua men lai nain tam deuh nih kan ti lo a bik in i CNF upa hna nih cun ṭha tein hi dothlennak ah i hriamtlai phu hna le dothlennak a lungfim mi nih takhan kan ti bal lo kum 60 reng lo ai ser cangmi hi ralhrang hi kum khat kum hnih ah kan tei lai kan ti bal lo. I cucaah cun i hi hi kan ruah ning te, kan plan ning te, kan timhtuah ning te si ko. I atu dirhmun ah hin biatak tein khuapau dothlennak in kan van khuapau dothlennak in biatak tein ral kan tuk cu raltuk kan i thok cu kum thum le cheu sa ko taktak ahcun mu kum kum li hmanh tling huaha rih lo biatak tein ral kan tuk cu cucaah cun hi kum thum le cheu kum li hrawng ah hi can kan kal khawhmi hi a za ngai ko taktak ahcun ngaingai ti ahcun Kawl ralhrang hi zatceo nawn cu kan hloh cang zatceo nawn cu kan hloh cang hna i kan kan ta ko sih a thimi sina seh kan thahmi hna sina seh hmapu i meithal ai bei kho ti lomi pawl sina seh a zammi sina seh CDM sina seh atu ve kan tlaihmi hna sina seh kha pawl vialte hi Kawl ralkap i ve a hnar cheu hi cu kan thlemh cang ko dakaw. Asina belte in atu nan theih bantuk hin i amah nih thi lai ka cheih bantuk in ve ah a hramhram in ve mino pawl tlaih i ralkap luhter upadi kha van chuah i macu cun atu hi Intake 11 a pasin 11 tiang training van pek hna le kha khan nikum min batak te van tuah tikah tukum mah khan nih khan ralkap 30 40 thong 30 thong 40 hrawng ralkap thar makha nih khan a van chuah ai chuahpi khawh hna a van chuahpi khawh hna tikah makha nih khan tu hi a rilcat a pehmi si. Makha nih khan a rilcat a pehmi si i cucaah cun atu hi vei ah awk awk fang fang in a dir khawhmi te hi si. Le taktak ahcun hi hi a caah i tutan hi mihi nih hin zeitluk in hla a khamh lai. Hi nih hin zei kan ti la zeitluk in a rilcat a peh lai timi zawn timi tu hi a tang i atu kan dirhmun cu taktak si ahcun kan ṭha ngai ko. Vawleicung dothlennak vialte hi a bik in civil war full scale civil war, civil war kan timi hi ṭha tein research tuahmi nih i an tuahmi ṭha te kan zoh si ahcun a voi hnihnak ralpi hlan ah hin civil war hi a tlangpi in average in a buaktlak in kum hnih hrawng a rau. Le atu hi kum hnih kum thum hrawng a rau. Cucun a voi hnihnak ralpi dih hnu in civil war pawl kan zoh ṭhan tikah hin a buaktlak in kum ruk kum sarih kum sarih timi an um kum ruk timi an um anmah research cio mu le I a buak tlak kan cu can cu a raumi si. Le thim duhchanmi cu kum ruk kum sarih nakin tampi a rau lo i kum ruk kum sarih nakin tampi a tuan lo dothlennak a dih hi mu. Le cucaah cun tahchunhnak ah Syria khi zoh u law kum 12 an rau cu mu. Afghanistan cu kum 20 a rau zei ruangah American he na doh caah fawi lo caah a si. Le Syria zong kha kum sarih kum riat hrawng a rauh ah khan tei ding khin si ko taktak ahcun tu an president Assad zong Assad kha an kulh i Damascus kha an an vei khi vabu hlawm in an hlawm lai te ah khan anmah chung kha Syria chung kha dothlennak phu chung kha American nih a bawmhmi phu Turkey nih bawmhmi phu ISIS nih bawmhmi phu Kurd miphun i hriamtlai te bantuk in anmah le group cio le anmah le phu cio in an lung an hmu hna lo i a donghnak ah cun anmah le anmah kha an kap hna. Le aa sat tu kha ralhrang tu kha kap lo anmah le anmah an kap anmah le anmah an doh an doh tikah makha ruangah khan tlawmpal an tlaimi si. Kha hnu an lungfim ṭhan le an van i sersiam ṭhan le an van i fun ṭhan le ve ah rau lo te ah aa sat cu ve ah takhan i lophir in a zamnak kha si. Ka hei chim mi cu kan dothlennak hi atu i kum thum fai kum li kan kal hi te ko si lo kum li kan kalmi hi taktak ahcun hi a rau tuk ti ding kan si lo. Vawlei cung a kal ning phung hi hi si ko. A voi hnihnak ralpi dih hnu ah hin tlawmpal te civil war hi hi a voi hnihnak ralpi hlan nakin a rau deuh pah tlawmpal cu a rau deuh cio a ho cio zong kha cucaah cun kan dirhmun hi nihin ni ah hi kum thum kum li ah hi tluk lam canceo uak kan kai khawhmi hi a za ngai ko ti kha kan ruah ning si le sau deuh lai ca khan tin vun fun le pakhat te kan khualtlawnnak kong he pehtlai in ka lungchok paoh kha khan a kang zan ka van chim thluahmah le pakhat te Khi a khua min cu ka chim lai lo. A ruang cu an khua dirhmun khi bia khi ka lei rawn lei kan ti la te Kawl rawn si lo mu khi khi ve rawn Chin Chin rawn Lai rawn si mu khi ka kale ka bo karlak a bik in Kale myu in thlanglei ah khin Chin khua hi khua hlei nga hrawng a um i zeimaw Kawl he ai cawhnak khua he cun khualei riat hrawng a um i kan ko peng tel lo in mu le khi hrawng hrang ah khin zei zarh hnih fai cu ka va kal tikah ka hmuhmi pakhat khua pakhat khua khua pakhat ah hin tutan i kan operation atu sakhan panga kan laknak kan operation caah hin inn khat a tlawm bik ting khat an thawh i ting hnih a thomi an um ting thum a thomi an um hna i ma cu hna khua cu an dihlak in ral an zamnak hi kum hnih kum thum si cang kum thum fai si cang kum thong hnih le kum kum 20 le kum hnih lio i an khua ka rak phanh ka va phanh ah hin an khua hi ve ah ve ahohmanh um ti lo an zam viar cang a king cang cu chan chan cu ralzam in nihin nihin tiang ralzam ral ralzam ti zong cu ralzam ti nak in ral hrial ti hi ṭha deuh rua ka ti ral an hrial i cu chan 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 um i Cutluk in ralhrial dirhmun, ralzaam dirhmun in inn le lo chuahtak in an um bu ahcun inn khat a tlawm bik ting khat an thawh i uh, tutan kan sakhan panga kahnak ding ah hin phaisa an thawhmi hi ting zali ting zanga si an khua zong cu a ngan pah i mu le mah cucun a cutluk ralzaam ralhrial dirhmun cutluk an thawh khawh maka kha vei ah vei nih KKG nih maw kan dothlennak phu pawl nih maw cuzat nan thawh hrimhrim la ti um lo hrimhrim pakhat ma um lo anmah zong khi hal khawh si ko i na si khawh tawk van tho cio u kan timi khi si le ma cu ahcun cutluk an thawh le mah ahcun khua kip cu ka va tong hna le bia cu ka va ruah hna le anmah zong cu i khua pakhat ah a kiangkap khua i ral an zamnak ah ral an hrialnak ah a kiangkap khua pakhat ah ral a hrialmi hi Inn 50 hrawng inn 100 hmanh tling lai lo inn 50 hrawng si ka ti mah kha hmun kip ah khan bai check maw mah kha ka i ummi kha i an khuami cu ka ralhrial khua pawl cu ka va tong hna i bia kan ruah hna anmah nih zingka rawl zong an kan dangh i bia cu kan ruah hna le thil sining cu kan hei chim hna ni chim ve le mah khan kha si le kan bia cu kan fun dih ko ko rua dah ka ti si ahcun kan tlai sual le kan nih hi kalnak ding kan nei ṭhan le vei rawl cu te kan ei ko kan van ti ka van ti le kha khan an khua bawipa dir le an khua bawipa hi te ko si lo an khua hruaitu pa dir le a zia culong cu nan chim lai chim ding dang nan nei ti lo maw kan ti le aw kan van chimmi cu kan van fun ngai ko lo maw chim tawk cu a hal tawk zong cu nan van kan hal le ka ti le a si lo e zia cu vialte nan herh rihmi atu ah kan ralkap pawl zong cu hmai an um le ral an tu cuahmah rih le nan herh ning zenkuan nan herh ning vialte cu nan chim le zia phaisa phaisa nan thawh la ti na kan hal na kan hal lo maw an van ti ṭhan ko ka khuaruah hi har ka khuasik sai sem tiang hin chuak le mah cu cu nai ah cun pei cu zat zat cun chuah cang cu hika hin mi inn le lo ah an hrol an khang le vei ah ka hei zoh hna khin ka khuaruah hna khin tam le acu i kan zia nan kan nan kan kholh rih lai lo maw van kan kholh rih u ca cu cu an van kan anmah tu nih van kan ti chin chap ahcun a cu cu kha bia cu ka ka kan chuak ngam lo mi cu aw nan sining kan hmuh hna tikah zeitin dah ka kan ka chuak ngam lai ka ti i ka mitthli tiang khin a hai pah i an timi cu a kan thawh ko lai kan i hne ko lai kan thawh ko lai i kan duh ning le bang ah hin cun tutan hi cu nan khua nih kuan cuzat caah van tho u ti phun khin hung kan ti u law mah kha kha kuan cuzat caah cun cuzat sila timi kha vei van kan ti u law kha bantuk zawn phun hna van thawh hna hi tutan ah cu kan lung chuak an ti ah ka lung tiang hna hi ṭha lo i ka hei ruah ngaimi cu phundang zong ruat loin khuapi ah ummi kanmah Lai khi hika Laitlai zong ah mu ramleng cu hei chia ko usih. Khuapi ah ummi dothlennak a dirpi lomi cu zeiti awk ṭha tutan kan dothlennak hi ka dirpi lo a timi cu zeiti awk ṭha dothlennak kan dirpi ve ko ti ṭungmi ka vei ah tei ka duh ko ti ṭungmi khuapi ah tlahua in ummi vei serem ngai ummi cucun pawcawm kawl hawlnak zongah vei phaisa lut zong a ṭha ngai ko mi pawl ting thong thong in inn chungah ai chiahmi pawl hna zei huaha nan tho lo ti kha kan theih ko cu mu zei huaha khi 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 di ti ah hin vei kan thawh ko cu vei ah kan vei security ruangah kan vei kan min langhter kan duh lo le kan him la lo kan ti le thli tein cu ka cu cun kan thawh ko cu nan thei lo cu nan ti pah lai kan theih dih ngawt ko keimah hna nih cun hi CDF pawl zongah advisor Thantlang zong ka ṭuan KKG zongah ka ṭuan CNF zong ka ṭuan i kan dothlennak ahcun ai chok cem pawl a vak cem pawl ka si kan theih dih ngawt ko kan theih lomi cu tlawmte lai le aho nih zeizat nan thawh ti kha khoika nan thawh ti zong kha kan theih pah dih ngawt ko le kei cu zei kan ti hnga phundang ruat loin atu khuatelei le vei ah siseh a tuarmi nih kan tuar ning le ai hnemi nih kan i hnek ning le a thawhmi nih kan thawh ning le a tuar lomi le a tho huaha lomi le ai pumpe huaha lomi khi kan i hlat tuk kan i cungtang tuk le a fair lo ka ti a fair lo ngai hi zawn cu le zei kan ti hnga i hi dothlennak a dih tikah hi dothlennak a dih tikah cazin cu a um viar ko lai tlangpi in le hi kanmah le kanmah atu hrawng thla thla thar kawl thla zei khi si kha i leipia lung ye la timi kha atu ve kan mi te minu cu le si US hrawng hna khan sak pah rua ngai rua le te kan khi ve kan lung kan lung siarem kan lungkil te khin kan lung siarem taktak hnga maw? Cucaah cun zei kan ti te hnga? Ka bia zong cu van sau deuh le i vei van thawh cio ko hna seh. Thawhnak lam ka thei lo ti bantuk kha a um lo khi, ka pehtlai kho hna lo ti kha um lo. A lam kha um viar ko. Khoika paoh nih Rengkun zong nih thawh khawh ko, Kalaymyo zong thawh khawh si ko, Halkha zong thawh khawh si ko le na duh ko ah khan cun le. Cucaah cun khuapi lei deuh, a bik in khuapi lei deuh ummi pawl hna hi kan hna ngam tuk sual maw le hi kan vei ah kan hi tluk in a tuarmi, khuatelei a tuarmi, ral hmai i a tuarmi pawl, khuatelei pawl le sifak santlai lo hmanh nih cuticun don thawh cu hika ram chung lei zong, Thantlang Hakha lei zong khuatelei pawl a tingting in inn khat an thawh hna, an thawh hna le a si kho deuh chun pawl zei kan ti kha van hne deuh ti kha ka van tenh ta kha. Ka bia zong sau deuh rua, ruah tu hna kan van ruah deuh te hna la. Siseh, kan lawm tuk. Atu na van chim na van chimmi kha a si, a bia bak si. Chinmi cu a milu in le kan tam tuk fawn lo tikah dohthlennak man hi a fak tuk ti si i meithal kuan pakhat cawknak hmanh a har lio ah maw kan thazaang chuah ning ai rual deuh lo na van ti mi te kha cu mipi lei nih khakha kan lung a fian awk ah biapi ngaingai mi si i a si hrim ko. Ramleng lei zong Chinlung media te hna, Vaurong te hna si zong ah phaisa thawhmi hi an min tete hi kan rak hmuh lengmang, kan rak update lengmang ve tikah a thawhmi hi an i nolh bak i an i nolh bak ko. Ka hin Chinchin le Hana le Chinchin, keimah si zong kanmah media team zong nih a thawh pengmi hi kan upat taktak hna, kan theih peng hna i a thawhmi hi cu an i nolh taktak ko, a thong bak hna hin an van i ken i an rak thawh i khati khan a tho rih lomi tete zong, dothlennak ah thazaang chuah lomi tete zong ka tampi kan um kho rih hna i tuzan i na van chimmi hi a biapi taktak mi si ti kha mipi le zong rak fiang, a thar in rak fiang hna usih law ti kha van comment ta ka duh. Zei paoh si kan line tha ko le ti kan u cio hi a chim sa kan khual tlawng peng i choklet taktak mi kha si ve i a caan zong hi hmuh fuh har ngai, kan i timhnak le bang sau ngai ngai cang i he le bang cun tuzan hi cu tin zalong ten bia ruah ko sile te ceu atu i na van chim i KKG major operation ni sakhan panga lak cia mi kha na van chim tel chi mi chung kha kha ral kap lei ralhrang lei kan he tia van lak than kan i tim peng ti kha na van chim chih mi chung te kan ti kha kha aw hitin tawi teten bia van i ruah ko silo mu. Kha kha a fek taktak in an veng him khawh ko maw, an ven him khawh ko lai tin ruat maw? Kha kha van nam chih peng rih ko na ti tikah khan kha dirhmun te van chim awk a ṭha maw tawi tein? Aw si vei ah hi hi cu si kei hi cu ramkhel lei ruahnak petu le an nayaka lawng ka si ti. CNF zongah ramkhel lei ruahnak petu lawng ka si. Ral tuknak kong cu tam tuk hi ka va keimah pumpak bak in ka va hmuh hna. Atu i khi khi cu vei ah i thuh nawh ding um ti lo i a ruang cu drone in hi ni chiar ve an dawi le an ngia an hmu peng ko le khika cian ta ral hmai hna cu khi meter 150, meter 200, Kawl rawn ahcun meter 150 le 200 cu a nai tuk cang cu. Leikuang leikuang vei khi vei kuang khat kuang hnih ral veve khin i dir on cu si ko i ve fingbo zong khum lo i mah te khan kan kan ral pawl nih cun an rak an hmun cia cu kan va chuh mi hna cu si kaw takhan ve sahal sahal ve in takhan akan akan ngiar akan nam tikah an timi cu kan ralbawi pawl in timi cu a sakhan va tingnak i kuan kan dihmi nakin kan ting ciami hngah i anmah in van kan ṭhuatmi van bawhnak i kahnak ah khan kuan hi a let hnih le a let thum dengmang in kan Si. a let thum nawn in kan dih an ti le a lio deuh kuan kha lio deuh an ti le cucaah cun vei keimah zong ṭha tein ka va hmuh hna tikah khin khat lei ah cun thi hin ti ahcun a vei an thinlung cu ṭhawng ko kan ralkap pawl zei paoh ready an si ko zei paoh khi phan ding cu um lo phan ding mi tu cu phan ding mi ti tikah an chambau mi tu cu zenkuan kha si ko le eidin kong cu an ti ko a zei paoh kan ei ding ko lai le an ṭhuttonak kong zong ah zeiti zong kan vai hne ko lai poi lo na khan zenkuan hi cu zei kan ti hnga zei ah hnangam tein zenkuan hi cu um seh ti khan an timi kha si le hi bantuk hna hi cu tam tuk chim ahcun tuchan hi cu dalan hi kanmah chung zong tam tuk ko Si. mah kha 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 pin lei hna ah vei cin report cena hnam va zei la le tha la lo le kha pin kha cu thuk tuk in kan van chim ti la lo le asinain ve mi cu kan ralkap pawl an timi cu vei khati i a hngah in hngah peng kha re thei chinchin ti si na cucaah cun thazaang tu hi va vei i timtuah cuahmah lo le van hrim cuahmah lio cu si le kan thazaang biatak te van vei i zenkuan biatak te zenkuan biatak te in kan vei ahcun vei ah zei kan ti la a tawk zan zenkuan kan neih ko ahcun ka bani lawlaw kha van va nam i kanmah lawlaw nih offensive in vei ah va va thianh lawlaw khati i a van kan ngiar kho ti lo ding khan va thianh lawlaw kha hmanh kha an atu hi ruah cuahmah cu si le chim nu chanmi cu phan ding cu a um tuk lem lo asina belte in kan ti bantuk in ral tuk cu ve ah nikhat te an van kan nam caan i nazi pakhat thong an van i kah hmanh ah khin zen cu kuan cu a thong thong khan a kal le cu cu ve ah tingzali tingzanga ti hrawng kha si kha kha hei chim chanmi cu zeidang lei ah thinphan ding zim lo kan mipi nih a herhmi zenkuan tu hi kan ralkap pawl an thlaphang lo ding le an ningṭi lo ding le an tha chia lo ding hi zei kan ti hnga. Mah kha kha van tenh ahcun kan khika khi khika i KKG le CNA kan ralkap pawl nih khika zawn i hiti tutan ni teinak kan van hmuhpi mi hna khi a theipar kan zun colh kan miphun nih cucu zei si ti si ahcun a kiangkap khua pawl kan van i chawh tikah a bik in Kawl khua pawl hi ko miphun dang khua pawl hi te ko sih. Cu hlan ahcun hi te ko sih an kan zohchuk ko cu a ruang cu a luan ciami khika hrawnghrang i khua Lai khua pawl an va tlami pawl khi a luan ciami kum 70 kum 100 kum 200 cung cu va um lo cu mu le khi hrawnghrang i khua an va tlak ka le an va um ka ah khin hei te ko si law ah he vei ah daikil kar minung tlangcung minung pawl cu hruk ei ah siseh din ei ah siseh vei ah santlai lo le vei deuh cu si hna kaw an rak nehsawh ko hna cu mi tlawm deuh zong rak si tikah mu an rak nehsawh hna an rak zomtaih hna an mithmai rak bi asina belte nihin ni ah cun hi khuapau dothlennak ah biatak tein raltuk hong si tikah an nih tika le kan unau pawl kha ral zong an tu bal lo hriam zong an rak neih ve bal lo tikah an minung cun zeidang zeidang ahcun an rak kan tei tuk ko nain hika CNA thawng le KKG kan nau le te thawng in khika ah mithmai biatak tein ral kan van tukpi hna tikah khin a kiangkap i kan unau pawl nih an kan hmuh ning an hmuh ning hna hrimhrim kha a van i dang tuk le khi hrimhrim khi khi hrimhrim khi a theipar kan zun cangmi si a ruang cu khi Kale ka baw kan Kawl lak ah hin Chin miphun hi a tlawm bik tingthum le tingthum le cheu kan um le hei te ko sih atu Laitlang ah hin Chin state Laitlang ah hin Chin miphun hi tingli kan um ti lo. le khika i khika kiangkap Kale Kabaw Kankaw kiangkap rawn i a ummi kan Chin miphun le Laitlang ummi Chin miphun le kan i zat thual thal cang cu. Le cucaah cun khi hna pawl khi kong khi a biapi tuk. Chin miphun kong kan ruah ah khin Chin miphun kan ser lai, Chin miphun ṭhawn kan duh, Chin miphun kan ser lai kan ti ahcun khakha ruah lo ṭha lo. Cucaah cun vei a biapi tukmi si. Hi ta ko si Laitlang i myone pakhat zat menmen an si lo, myone pahnih zat menmen an si lo. Laitlang dihlak zat leng a si. Cucun kan pu kan pa chan zong hi va chim ahcun sau lai i Kale Kabaw hi kum 400 kum 400 fai kan rak umnak si AD 900 in 1300 1400 tiang kan rak umnak si i kan pu kan pa hna nih khi Kale Kabaw hi anmah nih tikhur an rak tikhur an rak huahmi fangkhua an rak relnak i anmah nih an rak tlak ve mi si mi nih an tlak ciami ah a rak ummi kan si lo. A ruang tampi ruangah Sian Sawbua an hong kai i Cedong New Sawbua chan ah an rak kan tei deuh caah Laitlang kan rak kaimi si. Le chim chanmi cu khi khi Sian le Kawl pawl an rak um hmasa nak hmun salem lo taktak ahcun anmah hlan ah kan um kan tin kan ruah ko taktak ahcun maw le aho hlan ah kanmah hlan ah maw kanmah hnu ah ti kha vai il len kha khi biapi ah kan hei chia lo asina belte in anmah hnu i a pemmi kan si lo. Cucaah cun khi hrawnghrang biaram chuak a van chim ahcun khi hrawnghrang kha ve khampat hrawnghrang cia in hrawnghrang i Lailei pawl an va tlawn ah khan Kawl ah kan tlawng kan ti cu Kawl ah kan kal Kawl ah kan pem ti kha ka Kawl si lo. Kanmah hi zawn te zong kha van tet ta ka duh kha kha van chia ko si lo. Atu zong ka hei chim chanmi cu khi khi a biapi tuk kan ralkap pawl caah atu hi cun kan mipi hrimhrim mithmai khi khi vialte kan mipi pawl an mithmai a bimi kha an mithmai a hngal cang i khi miphun miphun kong khi zei kan ti dah miphun kong in chim ka chimmi si lo khi miphun i thleidannak in ka chimmi si lo miphun in i thlir in ka chimmi si lo sina belte in kan mithmai rak bitmi chungin atu cu kan mithmai a hngal ve cang timi te khi ve a biapi tuk timi te kha van tenh ta bia khi si. Si. Siseh a ṭha tuk. Uh, uh, hmaan bakmi si. Uh, Chinmi pasal ṭha bak pe in rak si hi timi kha a tak nan van hmuh cang tikah khan si lai i atu cio nih van chim chung te khan ka hin uh, update pakhat lu te ting ka van update sawh ko lai. Cung Chin Keiro nih kan ralkap hna caah uh, ti dollar 50 van thawh i kan ralkap hna uh, theihang dinnak zong si lai cu meithal kuan ca zong si lai cu han herhbau tam taktak i atu kha ka na van chim i uh, kan pu ceu nih uh, thakpherh te hna raifanh te hna zeitluk dan temtuar lai furpi ah cucu an thinlung cu a thawng taktak rih. Uh, meithal kuan a um paoh si ahcun tiah nunnak hman ka pek ko lai tiah rei di ten um i tuzan ah hin update tampi rak kan pe law ti kan duh ko. Hi tu zong cu Cungchin Keiro nih dollar 50 van thawh i kan lawm taktak. Lunglawmhnak langhternak ka kut ben veng ta hna usih. Kan lawm, kan lawm taktak. Siah cun uh, speaker pakhat lawng van si. Uh, ahcun uh, biachimtu hi uh, hmai khah lo ngai zong si u ceu bia van hal thluahmah ba a ba ngai phone khoi lio si. Uh, pakhat in van chap ta ning law cu kho cun chin chin ne hla kan sak piak te lai u ceu zei poh sun ba ko lai nain atu nang cu atu na van chim bantuk khan KKG zong ah khan uh, advisor na si CNF zong ah cun Thantlang lei zong ah cu pinah Chin Brotherhood uh, kan unau hna CB lei zong ah khin a zeimawzat an hruaitu he khin uh, nan hmu tong pah ko hna lai tiah khan kan zumh i nai chok lengmang khual na tlawng lengmang dohthlennak cu uh, tibak khin Chinram cu lulito khan a hei uh, cul lengmang ko lai i hitin van in hal ka duhmi cu Chin Brotherhood le CC kong hal ti va si lo khin bia va duh ti si lo khin thazaang i fun cu kan duh bak cu mu. Mipi zong nih i fun viar u selaw hmunkhat te ah Chin hriamtlai phu vialte hi van i fun dih u selaw zeitluk dah kan ṭhawn hnga. Kawl pawl zong nih a kan ṭih lai, AA tiang zong nih khan a kan ṭih ding le a kan zohcho ding khi si. Le hihi CB lei hruaitu tete na hmuh hna ning le an lungput tete si zong ah kanmah lei CNF lei si ah CC lei kan si ah mu hi kan boruak pi hi hmunkhat bakin thazaang kan fun i ralhrang kan doh ṭi khawh nak ding ah hin zeite hi dah van i remh awk te hi a um le si hnga? A advisor khan na si dih ko le nang cu voi ah hi chim awk a ṭha vial kha zeite hi van i remh usilaw timi te kha hnabei khi a sei ko. Cun amah lei zong nih khan a chimrelnak nawl a ngei tu Zomang te hna zong khan an chim i te hihi cu van i hngih ahcun cabuai cung van i hngih ahcun thil le kal kho ding si ko ti ka si. Mipi lei nih hin le kan hnabei kan hnabei a rak sei lengmang le a taktak in lettuih a kong the phaw khawhnak hi te a nai hnga maw timi hrawng tlang kha van in hal ka duhmi si. Siseh ṭha tuk le hi kong zong hi chim ahcun a van sau ngai kho dingmi te si natein a tawinak tein van a dong van chok ko si law. Hi hi cu lam a um ko dakaw le atu zong cu CNC in kan i fun lai. CBCC kha CNC in kan i fun lai ti zong cu hnatlaknak a um ciami si. Tutan zong Taingen ka va kal i khika khin i raltuknak ahcun vei meithal kuan nih cun CB, CB le CC kha a ṭhen lo cu le vei kan ralkap pawl cu raltuknak ahcun khi ralhrang hong kai cang e ti ahcun CB le CC khan i ṭhen le kha bantuk color le lukhuh kha a um lem lo le hmunkhat ah khin atu khi ral an tu cuahmah ko. Hmunkhat ah khin ral an tu cuahmah ko le i zoh ah khin ka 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 zoh hna ah khin ka thinlung a dam ngai kai kai lawm ngai le hi hi kan van i fun ṭhannak ding kan van i theihthiam ṭhannak ding CB lei zong nih an nizan ti ni an press release ah khan fonhnak ding lam kan bei ko khi ruahchan awk um ko kan kalpi cuahmah ko amah belte i zumhnak hi a dotdot in ser cu hau i ti kha an ti trust building mu le i zumhnak timi te kha si i khat lei ah a ruang tampi ruangah vei van i zakhat ah zei kan ti la i zumhnak kha a hmin taktak lomi a hmin tak lomi te khi va um i kha kha phung sa ko le cucaah cun atu i Taingen raltuknak zong cu atu kha kha i i zumhnak i sernak caah hleihlak pakhat bantuk si le atu bei ah hin pakhat ummi tu cu Chin miphun i funtomnak hi vei ah kan tihin te u si law kan Chin miphun hi a miphun dihlak huap in fek tein kan i funtomnak hi kan tuanbia hin a um lo tluk si. Le Tiluk ram i kan rak um chung zong kan zoh. Cucun hi AD kum hramthok hrawnghrang in Hukawng hrawnghrang kan rak um i cucun Chinduin ah kam ah kum zeimawzat kum 300 kum 400 khua kan rak sa i hi lio ah hin vei nih siangpahrang uknak in kan uk rua ti zong a ruat min um dah asina belte fekfuan tein hmu lo. Kale ka bo ah hin cu hnu ah cun tuna ka chim bantuk khan kum 400 hrawng kum 500 kiangkap kan rak um i hi lio zong ah hin Chin miphun dihlak i funnak uknak phung pakhat in i hruainak i funtomnak kan hmu lo. Le Khampat kiangkap hrawnghrang ah hin Lusei atu Mizo nih hin siangpahrang uknak dengmang bantuk hin an kan hruai hnga maw an kan hruai ko men lai ti zong khi cu ruahdamh cu sina belte in cu zong cu fekfuan tein evidence kan hmu lo. Le atu ah hin Chinram ah hin kum 700 kum 800 kan um i hi chungah hin kan ve ah Laitlang tak usih. Laitlang kan ah khan ve Chin miphun tam deuh cu makhan Kale ka bawn Laitlang kan hong kai kha si. A kai lo tok tong kan pum ko eh asina belte hi chungah hin kum 700 kum 800 chungah hin Chin miphun fek tein kan dihlak huap in kan i funtomnak hi Mirang an rak kai hlan zongah kan hmu lo. Mirang kai hnu zongah Mirang nih an kan funtom chom le cu zong cu Mirang nih a kan funtom chommi zongah cun Chin miphun dihlak kan a kan fun lo. I atu Palawa te hna cu a dang deuh te hna an rak chiah hi ti bantuk cucun kha kha a dik thiar ka chim a rauh lai caah khan mu le Mirang chan dih hnu ah hin independent kan ngah hnu ah kanmah tein khuakhan lairelnak kan neih lo tikah federal self determination kan mah te khuakhan lairelnak nawl kan neih lo tikah hei te ko sile pinlung hnatlaknak a kan dehthlen tikah ve ah mi nih hruai chom mi nih uk chom kan si tikah mi nih pen chom kan si tikah Kawl nih a kan uk a kan pen tikah Kawl nih a kan fun chom kanmah te fun si loin a kan fun le myu ne te hna kan pek cu mu. Atu myu ne te pawl hna hi Kawl nih a kan tuah piak chom mi si cu mu. Le mah tikah kan duh ning si lo le a hmin kho lo le kanmah te kan sermi si lo caah mu le kanmah te hin i funtom in i sernak hi atu nation building kan timi pawl hna kha kanmah tein kan i tuah chuak lakin kan i fun kan i sernak um bal lo. Cucu atu hi uknak cu van lak sile dohthlennak kan van tuah i Chinram zeimawzat a tam deuh tu le bang cu zakhat ah sungkua reng lo kan van Kawl atu kan chimmi Kawl uknak pennak tang in kan van luat le kanmah tein kan van dir tikah kan van si ahcun kanmah tein i fun tuah hnik si funtomnak van ser hnik si tiah atu hi atu hi vei ah kan kan caan kan neih i kan van thok ka te khi si kan thok ka te khi si le cucu kan Chin miphun tuanbia kum thong hnih reng lo chungah atu te hi lawng khi caan ṭha tein caan kan neih si kan lungfim si hei ta ko si lo Yakhain te hna cu siangpahrang an nei i Mun le Yakhain le ve Shan le Kawl hi siangpahrang an rak nei i siangpahrang nih an rak fun hna le an miphun kha dihlak kha hmunkhat te ah saupi an rak i fun i cu nih cun an miphun kha a hminhter hna i holh pakhat biaknak pakhat nunphung pakhat te uknak pakhat ti khan an rak fun hna tikah hmin lakin an rak i fun bal. Nan a hnu ah i Yakhain zong Mun zong Kawl siangpahrang nih an hrawh hna le anmah te an uk ti lo tikah a hmin cang a rak hmin ciami an miphun kha zeimawzat cu a uih pah kan ti lai cu te atu khi a hramthok tein buṭhing lum an van lum ṭhan mi khi si le chim nu chanmi cu hika Myanmar ram ah hin tlawmpal te van tanh deuh ko ning le hi zawn hi kan fian lo caah hin cheukhat pawl hi CBCC zong ah hin kan lung fiang tawn lo le Myanmar ram ah hin miphun nih pakul hrawng kan um fekfuan mi te hi fekfuan mi pakul hrawng kan um a nek nawi tete he khin cun 25 27 hrawng kan um le hiti atu kala vai pawl le tuluk pawl he ti bantuk tuk Portuguese he tuk pawl re cu 30 hrawng kan um zala 35 timi khi a dik lo mi si mu le ma khi hei ta ko seh miphun hi hika Myanmar ram ah hin pakul hrawng kan um le hi lak ah hin vei ah nation building kan timi miphun sersiamnak hmin te rak i ser siam kho bal mi cu Kawl le Yakhain le Mun le tu Shan hi an hmin kan ti ko nain cutuk an hmin lo na belte a hmin cazin ah chiah khawh an si le piu tu cu lam cu a va tlau thai te ko si le adang pawl hi miphun nation building miphun sernak ah ahohmanh kan hmin bal lo nihin ni tiang kan hmin lo Kachin zong hi zakhat ah zakhat a hmin rih lo le wa zong hi a hmin rih lo wa hna le bang cu kum 30 hrawng te an van i ser se le wa hi a la la zikat tira ko la cu te wa hi potential a nei ngai ngai na belte in wa zong hi nation building ve ah tahfung in tah ahcun a hmin a hmin lo a hmin rih lo a hmin rih lo le ke ve cun hong hmin pah diang mi cazin chungah cun wa le Kachin le atu Karen le Kaya hi Kaya hi zong hi aw ta ko si zeimaw zat an si makhi tangah atu i kan nih Chin te hna Veite pawl hna cu kan hmin lo ngai rih a dot thumnak cazin ah ka hei ka hei chiah hna mu le hei chim chimmi cu hi kan si tikah hin nihin ni ah CBCC zei ruang ah dah tihin kan um zei ruang ah dah pengtlang CDF hi zat zat an um Kha kan hmin bia si ko. Kan rak siangpahrang kan rak nei bal lo Chin miphun cu mu le siangpahrang neih lawng hi miphun hminnak ah a lam se ka tinak si lo nain siangpahrang neih kha siangpahrang in rak uknak tiang rak phanh bal kha miphun rak hminnak dingah vawleicung pumpi nih an rak kalpi ngaimi rak si. Le kan nih cu the feudal system timi ve, ve tribal ah kan kan rak tribal tiang ah khan kan rak tang le feudal system ah kan tang le makha van lonh in khi atu i khi monarchy atu kingdom te ve ve siangpahrang uknak tiang kha kan rak phan manh lo le kha kha si tikah khan kanmah le kan pengtlang cio khan kan cangcaren kan rak um le ti ve ah ai rak fun cemmi hi ve Lusei hin rak si le ve khuazali hrawng an rak Sailo bawi nih an rak fun hna le Tidim Tonzang hi a hnu bik Mirang rak kai lai te ah khan i kam khan ve khan thuam le kam hau nih khuaza le khuasawm ruk hrawng rak fun hna khuaza le khuasawm nga reng lo mu le hika hin Tlaisun nih hin Falam Tlaisun le plus plus hi te ko si le te nih hin khuaza le khuakul hrawng rak fun hna kan nih Thantlang Hakha hi Zathang le plus plus hi te ko si nih hin khuaza khat deng khuasawm le khuaza khat khuaza khat karlak kan rak fun bal hna. Thlanglei Laitlang le bang te ko sile kha bantuk i funnak rak um lo. Mah le khua cio rak dir kha sa ko tlangpi mah le tlangthluan mah le tlangthluan khi zeimawzat um tribal system hman rak um lo thlanglei Laitlang khi mu cu in tiah thak in khi kan tial ning ah mu le hei chia ko se ka chim chami cu makha kha kan reality si kan sining te si ko ni atu hi mu le pengtlang kan ṭhawn tuk mi zong kha taktak cun pengtlang hmanh hi zakhat ah zakhat a hmin maw tiah a hmin lo khua lawng dawh hmin cu le khua in pengtlang in miphun ah kan kai kho rih lo fek te kan kai kho rih lo le miphun i van kai khawh le fek te van fun khawh kha nation building kan timi cu se le makha kai khawhnak ding ah khan kan van rak chia ta ko seh tha tein kan mah te kan rak i fun kan rak feh hlan ah Mirang nih an rak kan tlak buat Mirang nih kan fun chom le Mirang cu an rak fim le zeimawzat cu an rak kan tuah piak khawh an rak kan theihthiam kan ti lai cu ti nan cu zong cu Mirang nih kum 60 kum 70 rak kan fun le cu zong cu ai fun taktak kho lo le Kawl nih an va kan fun mi chinchap le bang cu chim awk um lo ve ah ve a kan non nok dih a kan hrulhter dih ko hi le atu a thar in kan fun la kan tina se ta chun atu a si CDF a hin myone CDF le ve ve khi ve data CDF an ti le mo an mah nih cun khi te ko se ve a pengtlang CDF te ko se i phun hnih an um cu mu le myone in ai base mi pawl township in ai base mi pawl nih khin tlak atu i zei kan ti la atu tribal kan ti la maw new mm. su kan ti la maw tlang i ai base mi pawl khi a tam deuh nih an rem hna lo cu le i cucaah cun do atu cheukhat ahcun kan myone chungah pengtlang in CDF dirh hlah u hiti bantuk pawl te an timi zong khi mah kan se le myone timi zong khi taktak ahcun Kawl nih tuah piak mi si le na hi zong hi taktak ahcun a hmin ngaingai mi si lo cu taktak ahcun maw khi kanmah te kan kan sermi si lo le i kan i ser ning hi khua in tlang in myone in ve miphun ti a dot dot khan i ser si i atu hi a hmin taktak mi cu khua le tlang le khasi le myone zong hi atu hi myone atu CDF cheukhat nih hin myone in an van an van fun cu zong cu taktak ah a hmin lo mi va si taktak ah cun cu zong cu myone timi zong cu kanmah tein kan tuah mi ka si lo le khai chia ko si lo mah ka kha si i mah cu cu atu hi miphun ah Chin timi miphun ah zeitindah local to nation ve pengtlang in miphun ah zeitindah kan i fun lai ti kha atu hi kan sersiam cu ve khua kan khanpi hna cuahmah lio le kan ceihpi hna cuahmah lio le kan ser cuahmah lio si le mah kha kha atu cu pengtlang ah kan kir dih cu mu le ve ah Min Aung Hlaing uknak van lak bak khan pengtlang ah kan kir dih hna le kha zong cu va soisel so le a si reality sa ko le a si te ya si ko caah khan kan sining te si ko caah khan ka cohlan ko keimah nih cun mu a hmaan ko pengtlang kan kir vial ka zong kha a si awk si ko. Zei ruang si ahcun miphun ahcun pei fek tein kan rak i fun bal lo cu le asina belte poimi cu zei si cu pengtlang in khan ah khan cheukhat pawl cu pengtlang ah khan kan kan siarem tuk le pengtlang ah khan kan kan hna ngam le pengtlang ah khan kan i tap le pengtlang in zeitindah miphun ah kan kal lai ti kha i milai upa pipi mifim hruaitu kan timi hna zeimawzat kha kha khan pengtlang ah khan kan i tap hna zeimawzat kha atu cu cu kan dirhmun cu si le cucaah cun chim lu chanmi cu van fura cu a sau lai caah khan hi kong zong cu ciammam tein caan um tikah ka chiam ka van in chim te hna le ka hei chim lu chanmi cu atu i CBA CCA ve ah Chin National Council le zeitin kan ser kan vei timi khi hruaitu lawngte kha zakhat ah zakhat mawhchiat awk an ṭha thlu lo. A ruang cu nihin ni i kan ṭhenṭhek ning le nihin ni i kan dirhmun kha pengtlang ah lawng tiang lawng kan hmuh khawh kan mipi tam deuh hrimhrim nih khin pengtlang tiang lawng an hmuh khawh caah le kha tikah a Chinmi Yakhain te pawl hna bantuk in Shan te pawl hna bantuk ve Mun te pawl hna bantuk in miphun dihlak in ai fun balmi kan, kan si lo tikah makha annih cu miphun dihlak in miphun pi a rak fun balmi si tikah khaka zawn te kha van peh ton hi ka zawn ah hin kan i fun hna lai hi hi ka zawn ah hin surlu si hi van tiah van chim ah khin an lung a fiang colh kan nih cu kan lung fiang kho lo khakha tu cu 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 atu hi cu inn design kan ser lio cuahmah bantuk si le cucaah cun hruaitu kha a biapi ngaingai mi si hruaitu nih hruai kha kha zeitindah vision kan chiah piak hna lai kha kha zeitindah design architect zeitindah kan miphun kha zeitindah i funtomnak pi zeitindah kan suaisam la timi kha atu cu kan suai ICNCC in kan suai te cucun CJDC in kan vei Chinland Council CB kha kha kan suaisammi pawl kha ah khan kan dihlak khan kan i fun kho lo. Le mah kha hruaitu zong cu biapi tuk ko nain zei na si pah ti si ahcun Chin miphun cu cucun cun pe kan rak i fun bal lo cu. Cucaah cun atu hi kan thawk ka lawng si le cu bantuk funtomnak a um bal lo kan nih cu a um bal lo mi kha atu kan ser cuahmah si le cucaah cun ya zakhain pawl an fun tuk tung an hruaitu pawl an mak tuk tung yamun pawl mak tuk tung kan ti men hnga kha kha khi khi cu an hruaitu pawl an fit lawng an zat lawng si lo an miphun kha ai a hmin cia balmi a si an nih ca cun buhṭhing dum sawsawh bantuk si buhṭhing dum cu fawi tuk cu le kan nih cu a hrim tein mei kan kau i vei ah bel kan khin i ti kan vei facang kan ṭhe kan chumh a dot dot tein pakhat hnu pakhat kanmah tein tuah chom lawng te si tikah tlawmpal te kan rauhnak le a har deuhnak si le ai khat deuh lo kha zawn te cu cucaah cun lungsau deuh vak ca hau khat le ahcun lungsau deuh a hau i kan mipi pawl zong nih a hi ti ti ruangah cu cu an ti lo ruangah hi pa palh si hi pa palh si ti rumro zong kha a si thlu lem lo i hi hi kan miphun cat a hrim tein kan thok i kan ser cuahmah lio si caah khan hi hi cu lungsau deuh hau khat lei ah hruaitu pawl zong khat lei ah cun sie an mawh an mawh lo maw an mawh tuk tuk ko i hinak in i miphun sernak le funtomnak kongah hinak in khuaruah deuh le hinak in tuaktan deuh le vei deuh kha cu hau ca hau ve hme te ti. Si. A seu ceu kan i lawm tuk fiang tein na van chim cun thil na cuanh ning hrimhrim hi a puitling taktak ka ti pa can taktak na si hei tluk kan si khawhmi a ṭha tuk timi a kong a kawl holh hlan ṭheo hau hi kan u thawng nih a kan zoh hnga dek maw voi a ṭhatnak lei peng na cuanh mi kha thazaang ngaingai si ti mi zei maw cu hi lio hin a rak zai tawk a rak soisel tawk le a rak beidong tawk beidongnak lei in soiselnak lei in heh tiah rak au mi an um i hi lio ah kan ṭha tuk ko dakaw atu hi dakaw kan van i thok si cu hi tiang kan phak mi cu a ṭha tuk ko timi cu thazaang taktak si mipi ca zong thazaang taktak si khai a pehtlai deuh mi ka hin June ni 10 le ni 11 ah Chinland Council kan pal hruaitu hna nih Chinlung City ah meeting an tuah i 2023 phunghrampi an sermi kha remh ṭhan dih dingin bia an khiah i cu ahcun council aiawhtu minung 140 chungah MP chungin 27 CNF EAO chungin 27 Cun hmun dangdang in 86 timi kha CNF IO in 27 timi kha kha ruangah khan chim che tam tuk caah hlei nga an ṭhumh timi kha si i kha kong kha tawinak in van chim awk a ṭha maw kha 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 ruangah khan pengtlang dang tete tu kan van chimmi pawl kan unau lei zong cu lungthi lomi tete kha um i ceihkhan ceihphai kha tam ngai atu van ṭhum hnu ahcun te boruak zeitin dai thleng nawng kho mi a um hnga maw hei ti bantuk mu khakha zei ruang cem ah dah an ṭhumhnak kha si i an van ṭhumh hnu ahcun kha kan ṭhumh cang hi cuticun kar hlang cang kar hlang ti cang hna usih hmun khat te ah luang ti cang hna usih timi program ai pehzulh ṭhan dingmi tete hna zong khakha van kan share law law ko law cu khawh cun cin cin in hla kan sak piak lai i tuzan hi minung 350 hrawng in a kan zoh i cu chungah cun minung pakhat nih kan ralkap ca Cungchin Keiro nih dollar 50 van thawh i amah pakhat lawng bak a si rih i ka bia van sau ta seh kan u ceu nih chimmi kha kan thazaang hi i rual seh ti kha chim cang i ti voi khatnak ah kan zapi tein kan ralkap hna caah dawtlang kan au hi ti kha rak kan theih piak u law kan ralkap hna caah 20 30 fanghra zong ṭhahnem tuk i kutsamh kho rak kan zuam piak u bia ngaih pa tein kutsamh kha rak kan philh piak hram hlah u ti kha ka van chim ta duh i kha zawn te kha u ceu nih van kan chim ruah ta ṭhan selaw cun kan farnu chinchin hla kan sak piak lai cu cun Palewa lei kong kan van i ruala tu san a ba ko lai na hal thluahmah ko si thut lio hin. Te ṭha tuk le hi cu ve ah keimah zong cu khual ka tlawnnak sau le khual ka tlawn karlak i a rak tawlrelmi si le tampi kha cu ka hei chim kha zawn tiah kha cu ka van chim lem lo nan nan theih thiammi nan theih ciami kha si ko le a ruang kha cu kan CNF CNA nih cun atu Chin miphun hi zeitindah kan i funtom kan i funtom dih lai timi kha a lam kip in atu kan chim bantukin uh, hi dothlennak kan tuah ka 80 kum riat kan tuah ka tein kha kha he alam kan hawlmi si atu ah he te ko si atu kan mino pawl atu kan hruaitu pawl timi CDF hruaitu pawl hna cu kum li hrawng kha va si ko le CNF nih cun kum tampi kha kha rak zuam i Chin Consensus Building he ti bantuk Chin National Seminar he ti bantuk cucun Chin National Conference te hna kum som cun Chin Forum zong kan rak dirhpi hna CNF nih dakhan Chin dihlak zet in kan fun khawh la tiah phun kip kan rak tuah Chin National Conference zong ve ah ZRA thana chaw thana chaw ah kan rak tuahpi hna le anmah ve ah ve khatakhan a donghnak ah Chin National Council atu i CB le CC i fonh in ser ding kan timi hnatlaknak kan neih ciami Chin National Council zong hi cu vei ah cu, cu vei ah hlanpi in rak dirhmi rak si rak dirh balmi rak kalpi balmi rak si CNF le ramkhel party pawl le CSO pawl tiin mu le rak kalpi rak si Chin Muslim si ti ahcun khakha CNF nih cun a phun kip khin lam hi rak kawl le mipi biaruahnak tuah a phunphun in upa pawl he ceih in khuakhan in atu bantuk in Chin Stakeholder Coordination Body ti si i Chin dihlak stakeholder Chin dothlennak phu le Chin ramkhel phu pawl zeitindah na fun na le kan Chin miphun le kan fun la timi phun khan a cu cu hnu zongah Chin National Conference zong Halkha kan tuah Chin National Dialogue zong Thantlang kan rak tuahpi hna Chin Muslim cu takhan a phunphun kan rak tuah atu zong cu ICNCC zong atu in CC zong cu kan ti le asina belte zei city tuan rak chim khan Chin miphun cu hmun khat te ah surlu pakhat tang ah zeitik hmanh ah kan dihlak in kan rak i fun bal lo tikah hi ta bantuk in a zei kan ti la i kan tong peng le cu tikah cun zeitik hmanh ah kan lungdong bal lo miphun sernak ah lungdong phung si lo a tu ta kan ser kan sermi ah zakhat ah zakhat a hmin kho lo ai tel lo mi an um lengmang cucun a nuar mi ai zuk phiak mi ti bantuk in hreh sual mi kha kha a um lengmang le kanmah CNF chung zong kan santlaih umnak zeimawzat zong ai tel ko lai sina badin ka chim cang kha kan miphun kan sining te kha si ko cucaah cun lungsau tein zeitik hmanh ah lungdong bal loin tutan ah kan ser a tlamtling lo phundang kan ser ṭhan kha lengmang kha si ko le tu atu zong cu Chin Council zong cu kan ser zakhat ah zakhat tlamtling kho lo zakhat ah 80 thong tlamtling kan ti le a tlamtling kho lo tikah atu zong cu zeitindah kan kan thlenramh lai hinak ṭha deuh zeitindah kan tuah lai kha phunghrampi remh hau maw a minung thlen hau maw zeidah leadership pawl thlen hau maw policy thlen hau maw line up thlen hau maw kanmah sirap chung zongah ṭha tein kan ceih peng review kan tuah evaluation kan tuah paper kan chuah keimah zong nih voikhat ka chuah cucun ka hin CC upa nih ṭuanvo pek ding bantukin team zong voikhat kan chuah le takhan kan zoh ṭhan lengmang le kha cuti si ahcun kan tin atu bantuk kha vai kha article section zong kha van thlen rem kha hi zawn te ah hin ve ah Chin miphun dihlak kan fun khawhnak ding ah hi mihi zawn te nih khin CNF nih kan thlahmi aiawh a number a tam a tam deuh kan ti caah hi zawn hi van ṭhum deuh si le hi nih hin teh a damter deuh lai maw innka a onter deuh lai maw i ti kha zong kan tuak caah kha zong kha kan van tuahmi si le kan thin dihlak kan i funtomnak si ahcun a zei zei paoh kha CNF nih tuah khawh bia ṭhum ṭhial khawh le thlenrem khawh kha kan i timh pengmi si le cucaah cun kha zong kha pakhat si le atu kan chim bantukin an khat lei nih kan naule te nih a i zumhnak hi vei a chambau deuh an ti tikah kha an kan zumh khawhnak dingah kan nih hi ṭhutdan le cuzat e a number e ti ah hin a buaimi kan si lo hi ti kha kan langhternak kha si ko fiang te ti ko lo ahcun se le hi zawn te van tenh tak duhmi cu oh a sau deuh lai ca te takhan man sa ko se lo donghnak tu van phun deuh ka van chim ṭhan te la. Siseh, ha taktak si. Nih khan kan pa kan pa le thinlung put taktak ah lang te. Zan hi ka mei hri he a rawk deuh rua ka ti. Ka aw ṭha ko maw? Ṭha ko ti a. Si kan pa le thinlung put kha tampi a langhter i CNF kan pa le cu cuticun cuticun ti rak social mi le lungfahnak deuh le phundang deuh i rak lak mi zong nih khan kan pa le thinlung put taktak kha ṭhutden rak duhnak thinlung neih lonak le sinak rak bia lomi an sinak kha mu tampi langhter tu tan ah 27 hlei van ṭum timi zong kha a thawngpang ṭha ngaingai si Chin mipi vialte kan i lungkhat i kan i funtom kha zeitluk in dah an duh timi kha langhternak taktak si. Kan i lawm tuk atu i kan uceu nih bia chim chungah khan ka hin Thang Lian nih Salai Ceu Bik Thawng dirpinak caah a biachim a ṭha tuk ti i dollar 100 a van thawh i kan zapi tein lunglawmhnak ah langhternak ah te kut van beng ta usih. Salai Thang Lian na cungah kan i lawm taktak. Cun Van Tek caah Dallas, Texas nih 2500 van thawh fawn. Kut van beng rih usih. Kan i lawm tuk tuzaan ah nazi pakhat le cheu dengmang kan van ṭhu cang i kan ralkap hna caah kut a rak samhtu minung pahnih thum te lawng kan si rih i minung 300 cu kan um sawh rih tinak si. Le zei paoh si a thazaang a van chuah rih ko hna usih ti kha kan van in sawm hna. Ka hin Chinlung Media kan thingkung pawl zong kha comment lawng ah khan comment kha tampi ka hmuh i tu hi update tikah an min a rak lut te kha maw ka ti ka van bawh ko hna. Zeiruang dah ka van ruahchan hna ti ahcun miphun an dawt bak timi kha tlang kan host ka tlaih pan ka fiang tuk cang i a um kho bak lomi an si. E tuzan zong hin an min a lang te ko la ti ruahchannak ka nei ko ka hin kan thingkung pipi an min cu ka van chim rih hna lai lo i cin cin in hla sak lai du le chim te seh. Zei paoh sia atu cu nau cin hlasak van sawm tau sule te bia le hla ti se kan thingkung lak ah pakhat salai van hre hrimhrim nih khan lap song bak van kan sak piak se ti si nau cin ne lap song lunglen hla bak in van kan hloi ta se law cuko cun Palewa lei kong tete kan van hal lai cin chin zong hal te lai i sau pah thu ko se zei kan ti hnga kan u cio zong kan thei thiam ko sul mipi zong chuah tak lo te na kan thut piu ti kan sawm hna nau cin sa ding kan sawm. Hello, hello, ko nan thei kho maw? Tuzaan cu timi zung iang hla ka rak sak lai. Ka ruah ning lengin tunak dawtnak cu kei thinlung ah a cam zungzal e. Dai sirsiar tein meiram ning ka ti zawn ah ka ruahnak nih an ṭhen kho lo. Izan mang talin na phil cia na far rak man ve mu. Tuzan tal cu ruahning a dang tuk nang le kei nang cu phil an ding i lungna mer na zuam na i kei bel kan phil sual lai tiin nen hu khil ṭhan tawn maw kan ngai tuk ka dawt tuzan cu. Ka ruahning lengin duhnak dawtnak cu kei thinlung ah a cam zungzal e. Dai sirsiar tein meirem ning ka ti zawn ah ka ruahnak nih an ṭhen kho lo. Ihsan mang talin na thil cia na far rak man ve mu. Tuzan tal cu ruahning a dang tuk nang le kei nang cu phil an ding i lungna mer na zuam na i kei bel kan thil sual lai tiin nen hu khil ṭhan tawn maw kan ngai tuk ka dawt tuzan cu. Lenglang an ka chum ah kei ka uai pi hna mitthlam cuang ṭhan mu tuzan tal cu ruahning a dang tuk nang le kei nang cu phil an ding i lungna mer na zuam na i kei bel kan thil sual lai tiin nen hu khil ṭhan tawn maw kan ngai tuk ka dawt aw tuzan cu kan ngai tuk ka dawt aw tuzan cu. Hello. Peng si kan i lawm tuk. Kan naupa Van Hre zong ai lunghmuih bak lai ti fiang. Tuzan cu ka lungleng tuk ti lap song bak van request mi si. Nau chin na sak chung bak khan dollar 50 van ruan taktak. Salai Van Hre kan ralkap hna caah dollar 50 kut beng usih. Kan i lawm tuk. Tuzan ah minung 300 hrawng na kan zoh i kan ralkap caah kut samhtu minung pali nga tein van um cang kan i lawm taktak. Tangmi vialte zong kha bochan tukmi don an si khah ti kha kan van in sawm rih ko hna. Cun kan bia zong ṭha tuk tuzan kan biachimtu hi kan uceu zong hi khualtlawn a tha ba taktak khualtlawn a tha bat pinah mah bak nih kan ralkap pawl zong chuzi tiang hna va dang hna i thazaang va pek hna khati bak khan ai chokmi si a van kan ṭhut caan te hin a van kan ṭhutpi caan te hin cun amah dirpinak ah tiin kut nan van samhmi cung kan i lawm i min ai tel rih lomi pawl zong nih khan zaanghlei van cawi rih hram u kan ralkap hna ca dawh si hi ti kha kan van chim duh ṭhan mi siseh si le Uceu Palewa lei kong kan hal hlan ah pakhat te van kan chimpiak ta lo ti ka duhmi cu atu dothlennak kan tuah i tlangcung hriamtlai phu pawl Kanmah Chinram tel in hi tlangcung hriamtlai phu pawl nih kan khelmi hi kan dohthlennak hi le Kawl pawl ti ko sule ti hmunrawn a ummi Kawl pawl nih tu dohthlennak an tuah cuahmah ve mi fawinak cun NUG PDF ti ko sulaw hihi ai dannak zawn te mipi nih kan theihfiannak dingah nangmah na ṭha ti ning in dohthlennak kan tuah ve ralhrang cu kan do ve ko i kan i thleidannak zawn te kan nih cu cu tiang dawh kan phak cu timi zawn tete chim awk na kan ngeihmi kha kan chim ta hmaisa dingin cu khawh cu Palewa lei kong kan kal ti lai. Te a ṭha tuk le tihin tawi dak na chim lengmang ko si le te. Kei zong atu hi ka chim dih bakin cycle in chun nitlak khualtlawng ding ka si le vei. Tihi vei tin ti ko si law atu Min Aung Hlaing kan dohnak ahcun kan i khat dih hna le kan dihlak in Min Aung Hlaing cu kan doh dih hna. Asinain belte Min Aung Hlaing a dohtu cio cio ah hin a cio cio ah kan i khat lo ti, ti bantukin a dohtu cio kan si ko na bu ah hin kan bungyantu timi Kawl holh man hlan ahcun kan ve cu ke kan dihlak i kan ral a simi Min Aung Hlaing doh ahcun kan i khat dih ko na tiin kan i khat thlu lo nak ti a um. I group pathum in van ṭhen usih law group pakhatnak ahcun atu na chimmi vei tlangcung hriamtlai phu ah hmanh ah hin group pakhatnak ah van ti usih law vei atu AA te pawl vei te pawl hi cu annih cu miphun bak zakhat ah zakhat miphun bak kha an khel ko le cucun Sianram i hriamtlai phu zeimawzat maw le cucun NUG PD le PDF pawl nih cu annih cu an khelmi cu ram bak an khel le cucu zeithlai dang timi cu vei cun tin te ko si lo annih cu vei state building kan timi ram hi kan rampi hi zeitin hla uknak ṭha in kan ser lai timi kha nih cun khelmi si ko. Le hi ralhrang hi kan thianh la le democracy uknak ṭha zeitindah kan ser lai ti kha si ko. Federal hi cu tlangcungmi nih kan duhmi a si caah a kan pompiak bia a si. Kawl nih federal an herh lo. Federal lo hi annih caah cun khat le cun a miak i a ruang cu a miak caah hin dawhawh i vei ah i u nu chan in vei tan sui ting sing chan tiang i federal cu kan pek lo cu mu a ruang cu i federal pek ahcun anmah caah kan ti la khi federal lo in um hi Kawl caah a hlawk ti khan an ruah. Cucaah cun hei te ko sila sana belte atu cu NUG PDF nih cun federal zong an cohlan ve cang. Khakha cu an kan theihthiam caah a si. Asina belte in khakha cu nan chio si le ti le annih cu ram ser kha na hmaithlak ko ram uknak ṭha ser kha na hmaithlak le kanmah tlangcung mi ah hin phun phun hin kan um le atu ka chim bantuk in AA te pawl group pawl hi cu annih cu ram kan rampi zeitin hla um la la hmailei ah zeitin ti kha cu tluk in an thinlung um ti lo kan miphun zeitin hla luat la la a dam la ti kha lawng kan hmaithlak ko cang le hi ram chungah hin kan kan i tel si kan i tel lai kan i tel lo zong si kan mah tein kan um ti la ti khi si ko le an miphun bak kha zakhat zakhat an hmaithlak le kan nih hi kan nih group pathumnak te ko si kan nih Chin le atu Kachin le ve Karen te hna Kaya te hna hi K3C kan ti le te a dangdang zong van i tel tu ahcun pa u te pawl hna zong mun te pawl hna zong an hong an hong tel hna le kan nih pawl nih kan kalpi mi cu kan miphun zong tutan ah hin kan miphun zong nih luatnak kan hmuh lai i kan miphun zong dam seh kan ram zong hi dam seh ti a pahnih in miphun zong miphun le ram a pahnih in kan kalpi le hi hi kan nih caah cun vei ah a pahnih in vei ah kuan kuan khat khat in salu pahnih kan tlunh lai ti kha kan nih kan kalpi mi si le kan ram ca zong kan ruah chih kan miphun ca zong kan ruah chih le hi zawn te ah hin ziah NUG zong nih cun cun ruat ko lo maw PDF zong nih ti men la tu ka chim bantuk khan Kawl ca ah cun annih cu miphun damnak a herh ti lo. Kawl miphun cu a dam cang. Kawl miphun cu nation building kan timi miphun sernak cu Kawl cu an lim cang. Miphun ser an lim cang. Ram ser lawng tang cang. Nation building le state building ti pahnih um cu mu. Le nation building cu miphun ser si, state building cu ram ser si. Le annih caah cun nation building timi Kawl miphun ser kha a hlawhtling cang. An biaknak a hmin a dam cang, an nunphung a dam cang, an vawlei a dam cang. Cucaah cun annih nih cun nation building timi miphun ser kha an herh ti lo. Cucaah annih cu state building timi ram ser lawng kha si ana sim cheuhchiah i timi ralhrang kheuh i ram ser lawng kha annih cu an vak mi si cang. Cucaah cun annih caah cun salu pakhat lawng ai ba cang. An inn inn tlinnak ding ah te salu lu khat lawng ai ba cang. Kannih cu salu pahnih kan tlun a hau. Le cucaah cun e kai lo. Cucaah cun kannih cu i phundang kan chim si ahcun kannih cu a thei ve a theipar pahnih kan zun lai. I salu pahnih kan tlunh lai. Cucu atu kan dothlennak ah cucaah cun khatlei kan chim si ahcun kan miphun nih hin a hlei in thazaang kan chuah zong a hau i tutan kan tei ahcun kannih cu kannih ca a miak double in a miak kan ti la cu ti. I cucaah cun atu kannih kan do ve tutan dothlennak ah hin kha zawn te kha tlawmpal ai dannak si le kan tu cu kannih cu uh, cucaah cun dahaw PDF le CDF hi ai khah awk si lo ka ti kan ti lengmang mi si. Cheukhat CDF an zate ka ti lo mu cheukhat CDF hi an kalpi ning le an an policy le an kalpi ning hi PDF he an i dang lo. Mah hihi ka lung ṭha tawn lo ka chimh ka chimh lengmang tawn hna. Le kan nih hi vei ah Min Aung Hlaing doh timi tiang ah cun tiang ah cun PDF he kan i khah ding si ko NUG he kan i khah ding si ko. Asinain belte kan nih cu vei ah a hlei in lohma lohma pahnih kan nei. Cucaah cun tutan kan doh ti ah Min Aung Hlaing kan va tei te tikah hin kan nih lohma pahnih kan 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 i khunh caah lohma pahnih kan nawr caah kan nih cu a theipar zong kha kan nih cu pahnih kan co kan co te lai le an nih caah cun a theipar pakhat lawng si. Cucaah kan caah hin a biapi tuk. Cucaah cun Min Aung Hlaing zong kan doh pah lai, kan miphun zong kan ser pah lai. Cheukhat nih cu kan ti cu miphun kong le veikhat cu chia ko rih u, Min Aung Hlaing do ko si an kan ti tawn. A si lo. Khatakhan kan ti lengmang caah kan miphun a fual hnu a fual tuk cang i ve atu hi zoh usih kan chim lengmang mi khi si. Cucaah cun tutan hi cu ve ah kan miphun kan ram zong ca zong ah kan do le kan miphun ca zong kha kan do chih he tlawmpal te van peh ko ning la te khatakhan he te ko si Chin miphun zeimaw kan Chin mipi zeimawzat zong hi takhan kan lung rak ping tawn le te ko si ve ah thimnak lio vialte zong ah khan takhan dok kan lungping le miphun ca cum ko rih seh ve ralhrang tu do ko rih seh tei ko rih seh kan ti lengmang kan ti lengmang do miphun lam ah kan niam tuknak le miphun lo ma kan tlolh viarnak a si cu. Cucaah cun tutan cu ve ah ah vei ram ca lawng si ko rih seh miphun ca cu chia ko rih tiah tlangcung miphun pawl nih takhan ahohmanh nih takhan an ti ti lo. Kanmah lawng te khan kan ti peng ding si ti lo. Cucaah cun kan miphun dothlet Min Aung Hlaing zong kan doh lai, kan miphun zong kan ser pah lai. Kha kha thlah awk ṭha ti lo. Inn lian inn rian le lo rian si taktak ahcun kan miphun ser hi inn rian si, coka rian si. Min Aung Hlaing doh hi tlang rian si, lo rian si. Lo rian le inn rian a pahnih in kan ṭuan ṭi lai. Khakha te ko si independent lai independent kan khel lio ah khan vei nih vei ah Pinlung ah Pinlung meeting voi hnih kan ṭhu hna i a voi hnihnak ah sa cu min kan thut i makha lio ah khan Yakhain pawl nih an timi cu Buchong san sinah kha Bucho hi tiang kan rak in zulh ve le kan nih cu tlangcung mi bantuk a dang tein kan nih kan dir lo nanmah phasa bala tang te kan in zulh hna le asina belte in tutan ah hin Yakhain kong kan ceihpiak ve kanmah zong federal le ve federal le mah te khuakhan lairelnak kanmah zong nih tutan ah hin ceihchi le ve lairel khuakhan ti a kan ti la ceihchi kan duh ve ko an ti tikah Buchong san timi cu chia ko rih u independent hi number one ah ko si independent kan ngah hnu phot ahcun cucu kanmah chungkhar kong cu unau nau kong cu duhsah te kan ceih te ko la ṭha bik in kan ceih te ko la phang hlah u independent pakhatnak independent pahnihnak independent pathumnak ti in an rak rak ti le Buchong san nih anmah zong cun lungthiang tein an rak zumh le asina belte zei cang Independent kan ngah, Yakhai nih pi nih an ngah lo. Yakhai nih mah te khan lairelnak an ngah lo. Kan Shan le Chin le bik in Shan le Karen le Karen ni te hna nih cun federal kha cheuchum an rak ngah. Ke a tling ti rak si lo mu. Le khati hmanh kha Yakhai nih pakhat hmanh rak ting co lo. Pi ne hmanh rak ngah lo. Kha tikah an lung rak fak. An a chir santlai ti lo, a sawt ti lo. Kha hnu ah Daw Aung San Suu Kyi 90 kum thimnak lio ah Daw Aung San Suu Kyi nih le nih a ti ṭhanmi cu kha Si-ana sin phyohchia yi number one, Si-ana sin phyohchia yi number pahnihnak, Si-ana sin phyohchia pathumnak zeidang kong cu tang hnu ah kan ceih te la kan ti le lungthiang tein kan ti sina atu tiang ah hi dirhmun a si. Le ka hei chim mi cu kha vialte kha a palh kan tinak palh va va phurhnak si lo. Asina belte in atu kan timi state building ram sernak kan ram kan ram ralhrang teinak kan ram sernak timi kha number one hi lawng bak hi focus hi lawng bak hi tuah si lo kan miphun kong tu cu i chiah ko rih si hi hi cu ve a kam ah man chia chung ko rih si hi pakhat kan ti hnu ah hi pakhat kan ti te lai mi hi kan ti hmasa hnu lawng ah hi ve ram sernak kan tuah hnu lawngah kan hlawhtlin hnu lawngah miphun sernak kan tuah te lai tiah miphun kong kha pahnihnak ah chiah kan duh bak ti lo. Kan miphun kong hi ve a dot hnihnak ah maw pakhat lim hnu lawngah van tuah te dingah chiahtak kan kan duh bak ti lo a ngah ti lo. Cucaah cun kan miphun zong nihin ni hi Bethsaida te bual ai hninh lio bantuk si i nihin ni hi kan ram zong luatnak ding mit awng hlaing zong teinak ding in zakhat ah zakhat kan chuah lai bantuk in khat le kan miphun sernak zong hi kan thlahthlam lai lo, kan chiah ta lo, a kam ah kan chia lai lo, kan chia lai lo. Zeimawzat cu atu ah kan kan ceih hmai atu ka chim tuan ka chim bantuk khan a tung kan dir design kan tuah cuahmah lio si tikah zeimawzat tu cu van in hnurtatnak um ko lai kha kha phung si ko. Lei le dang hmanh ai khawng cucaah cun sina belte phan ding um lo, kan ser pah cuahmah lai kan. Cucaah cun kha zawn te kha Kawl he he te ko si dothlennak tuah cio cio mi Kawl dothlennak tuah mi pawl le kan i tlangcung mi dothlennak kan tuah ning kha ai khah thlu lonak zawn te kha zawn te kha ka van duh am deuh in ka van chim kai lawm. Ah, zei po sia kut van peng pah ko hna sa hi mah cio lawng bia chim kan nih po kan dai tuk. Tuzan i chimmi hi tuzing chimmi hi mipi nih kan lungfian taktak ding si i a biapi taktak a biapi tuk ti lawng khan van chap ko ning. Ah, kan uceu nih lungsau tein kan halmi a kan leh thluahmah i kan i lawm. Nazi pakhat cheu kan ṭhu cang i amah hi khualtlawng rih ding si i an i lin lakah ni lin tuk hlan i khual kal ding simi a caan tam tuk kan chuh cang hmai cu khap ziar lo. Chin chin nangmah sin ca ka van in pek ta la kei cu question hal ding tam tuk ka nei rih na tin caan na kan pe ti lo e pahnih lawng ka hal cang la le chin chin caan van la ve ta se law chin chin nih van pe ve ta se a kan zomi mipi le zong kha kutsam kha bia tha tin bia kan ngai na khan kan phil tawn e update ding te zong kan in bawh ko rih hna he ti kha kan van chim duh tham si chin chin nangmah nih hal na duh mi te em cun caan van la ta ve law. Na oi thei lo e. Eh, na van rem kho lo maw? Ci cu na van rem ta ne la maw? Ai thei rum lo chuak lo nang cun na chuah in na luh ṭhan ah khan a ṭha ai ziak tawn rua ka ti. Sia cun keimah ka vun peh ko lai te ti. Sia cun Palewa lei kong te kha a tawinak in Palewa lei kan boruak cu theih dih kha si ko i te. Uceu uceu nangmah hrimhrim ara tutan rambuai hlan zong Palewa lei khi cun na luh chuah tuknak kha si i atu AA nih hin kan ram ah kan chuh la ti kha thin domh bakin rak i domh si. CB nih raldo an sawm ti hna zong ah khan rak i domh cio si. Atu cu takin an van kan chuh ko ti ko si lo ti hihi nai June thla ni 18 i Chin Brotherhood online press conference an tuahnak zong ah khan amah lei chimrelnak nawl ngeitu Salai Zaw Mang nih khan a chim hi cu tha tein cabuai cungah kan phisin khawh te ko lai ti bantuk deuh khin a chim i cun a ti rihmi cu official tein anmah nih kan ram a si khayan pakhat Palewa khayan ti bantukin thawng an thanhnak cu a um rih lo ti ka si. Le asinain ka hin amah le Zakhain tualchung thawngzamhnak a min cu na Nari Nia Niara ti phun si rua ka ti khan i khan cu ni 12 ah khan Tha tein Paliwa Khayan ti a thawngthan an van tuah ve cang. Le hi hi atu lio dothlennak kan tuah lio si fawn. Atu na van chim kha nation building team zong biapi tuk i Kawl pawl dothlennak an tuah ning le kanmah hriamtlai phu dothlennak kan tuah ai lawh lonak zong na chim i coka lei rian le lo lei rian bantuk na van chim i a biapi veve le kan vawlei si kan ram si fawn kan ven a hau le dothlennak le ralhrang le kan doh lio si fawn tikah hin hi kong he pehtlai hin nang cu CNF i advisor zong na si tikah zeitin dah tawlrel ding a si timi le mipi le kan lungfiannak ding ah ti kan ram cu maw kan ven hmasat hnga ralhrang cu kan kan doh hmasat ko hnga timi tete kongkau an si ah cun Palewa hi an i tinhmi taktak hi CNF nih an zuar timi a rak ti tawk hna kha thil sining thei lomi nih aupi mi zong khan rak um ve le hi kong he a tlangpi kha mah kan ruah ko law tiah ka van sawm ṭhan rih ko. Si hi kong hi cu chim ah cun sau ngai dingmi khi si le a zeiti zawn lei kap deuh in kan chim la ti khi si seh law. Uh, keimah zong khika khi cu voi tam ka um kal. Palewa kongkau hi cu ca zong ka ṭial ve ka ṭial pah len le atu khatlei kan unau cheukhat pawl nih hihi cu cabuai cungah kan phisin ding si ko kan kan phisin khawh ko lai timi hi option pakhat si lam pakhat si le hihi kanmah zong nih kan i zuam pengmi si i kum thong kum 14 lio zongah CDF nih Laiza submit kal lio ah upa pawl nih ṭha tein an upa tling tein ṭhumin nai tal in bia an ruah hna i cucu cabuai cungah bia an ruah ko hna. Cu zong ah cun cu zong cu zeihmanh a fufang lo. Atu zong cabuai cung biaruah ding in khi bei ah Hiti ko sih, kan i zuam peng, kan i chawn hna sih, bia ruah hna sih tiah kan ti peng ko hna. CNF nih hin le ti ko sila an hna na cheh, an, an duh lo ti ko sih. Le cucu sile an nih khika lei hiti ko sih kan nau le ti cheukhat nih hin a bikin keimah zong siseh cucun CNF zong hi siseh a ṭhat-ṭhatnak in biaruah le khuakhan lairel le i remnak duh loin hmapornak le ve miphun huatnak zong le hmapornak phun rumro in a chim a rel le a tuah phun ah ralser rumro a ruatmi phun ah an kan ruahmi hi a dik lomi si ma kha kanmah than hi te ko si lo kanmah Chin chung zong kanmah ka Laiholh ai hrawmmi chung zong ah kha bantuk a ruatmi nan um sual ahcun takhan kan ruah piak hrimhrim hlah u. Sun Tzu vei nih ral kong a ṭialmi ah vawleicung minthang cem he te ko si lo a ṭialmi ah nan theih ko kha. Meithal puah meithal zun khat hmanh puak loin kan duhmi kan ngah khawh ahcun mah khakha a ṭha bikmi raltuknak si a ti. Cu bantukin kanmah zong a si khawh chungin hi hi zawn ah hin Paletwa kong ah hin thisen luan lonak lam um sehlaw a ṭha bik cucu kan i zuam pengmi si ko ni ni tiang zong ah asinain belte in a a herhmi cu hi Paletwa hi cu atu ah hi ti ko seh taktak ahcun nai zong ah khan ka ca zong ka ṭhial i atu i Palewa Khayaing, Palewa District an timi hi oh, hi zawn te van fian ta ning law atu ah AA nih ṭha tein official statement an chuah lo an ti nain hi kong hi kan theihnak sau tuk cang. Mi hi kong phunghrampi draft an rak tuahnak zong kan theih kan theihnak sau tuk cang. Cu hlan ah kum 2000 le kum 14 February ma si ma thla dek Yakhain conference an tuah. Yakhain Amyota Ngila khan an rak tuah. Cucu Chauphio an rak tuah i cu ahcun atu Tumit Naing zong le ve Newton zong an rak kai i cu ahcun an mipi miphun conference kan ti lai cu cu ahcun Palawa aiawh in bia Kuzale pawl nih aiawh ve palai pawl nih Palawa kong an chim an relmi le an chuahpimi zeimawzat kan theih i kha hrawnghrang khan a fiang tuk cang ko. Le a chungah zeimawzat an cawlcangh ning zong kan theih ko le kan thei thlu kan thei thlu lo nain kha chungah a fiangmi si ko. Cu hlan vialte zong cu hei chia ko sih. A tuanbia kha saupi um le zeitik zeitik in hla tuanpi in an rak cawlcanghnak le an rak kan ngiarnak chuan kan duhnak le cucaah cun hi kong hi a fiang rih lomi si le ti phunphai kha kha bantuk pawl kha chim ding si lo. Atu cu zei si ti si ahcun official in an chuah hlan ah khan dawh vei kha testing the water te ke vei aw hol van hlan tuai thu chan nak ding ah khan anmah nih anmah nih an tlaihmi media in kha kha an van an van thanh hmasa mi si ko cu. Zeitluk in dah hika Chin le kan unau pawl nih zeitin dah hi kong hi a kan leh ning si lai timi kha a kan test nak ding test nak ca an van chuahmi si le kha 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 zoh khan zeitin dah kan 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 luhpi lai zeitin dah kan move lai puan cung puan tang ti kha an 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 tuakmi si le cucaah cun ṭha tein ciammam te kha kan tuahmi si. Cucaah cun ka ti tawnmi cu hi zawn hi hi anmah nih an chuah rih lo ti tiin dai tein hmur chip in um, um ngah lo. Hi zawn hi nan lungput zei an lungput zei si tiah an kan an kan an kan delnak mu kan lungput an delnak zawn si. Cucaah cun hi zawn ti ah hin kan duh kan dirhmun fek tein kan chim hau timi kha kan kan langhter hau timi kha ka ti tawnmi si le hei ti ko si lo kha kha hei chia ko si lo zeitindah hi kong ah kan kalpi ning si lai. A biapi mi cu kan ṭhawn kha hau ko, kan ṭhawn kha hau ko le cabuai cung a biaruah timi cu zong cu taktak ahcun liang ai can lo in cabuai cung biaruahnak ah a phichuak mi a ṭha bal a ṭha mi um bal lo ramkhel ahcun. Cucaah cun liang i can a hau le cucaah cun a biapi cemmi cu kan lung ai rual a hau. Kan lung ai rual hau te ko sila anmah tluk cun thazaang kan nei lo e. Asina belte in kan thazaang neih chun kan lung ai rual kan miphun kan lung ai kan lung ai rual ahcun an kan nehsawh ngam lai lo. Khoika miphun hmanh a lung ai rualmi miphun cu an tlawmte zongah an der zongah miphun dang nih an nehsawh bal hna lo. Ta ko sih. Kawl ralhrang hmanh cu pei AA nakin a let tampi in a ṭhawngmi Kawl ralhrang hmanh cu pei kan dir onh kan dir onh cu. Assam le vei ah Mizoram karlak ah atu Vairengte pawng atu vei ah khin ramri Assam nih an ramri Mizoram ramri an detmi hna um le a bi te sakal taktak ahcun kanmah Palewa he tahchunh ahcun mu khite hmanh ah khin hei te ko khite hmanh ah te ko ti lo. Assam cu million 40 deng an umnak si Assam pi nih a state ahcun mu le Mizoram ahcun million 1 hrawng lawng an um. An i thlau tuk an milu zong an thazaang zong. Asina belte in kha ruang ah an ṭhawng tuk cute an ngan tuk cute zeitin kan nih cun dir onh ci si lo tiah an lu an i khun lo, an mit an i chinh lo, an mei an i thuh lo. Le kan kan coka kan innchung he ai pehtlaimi thil cu ṭhawn le ṭhawn lo he ai pehtlai ti lo, ngamh le ngamh lo he pehtlai ti lo, i khing le khing lo he pehtlai ti lo. Atu cu Palewa cu kan Chinram atu i Chin State Laitlang i cheuli cheukhat tia hrawng si. Cu kan kan inn hmun, kan ram hmun, kan vawlei, kan miphun, kan vawlei, kan ram i cheuli cheukhat an kan chuh dingmi miphun dang nih a kan chuh dingmi cu cucu vei ah khi red line ti kan ti i uh, zei kan ti la kan lungsaunak le kan ralchiatnak le kan thazaang der le ṭhawnnak ri a lonh cangmi red line si. Kan kha kan red line a lonh cang ko si inn lam fanh bantuk si. Kha red line a lonh cang hnu ahcun der le ṭhawn le cah le thlen lai rel ti lo. A zeiti a zeiti si zongah a herh ning in kan dir kha hau cang. Cucaah cun uh, hi zawn hi cu vei kan kan inn chungah uh, kan innpa nih maw kan midang nih maw kan vawlei kan inn chung kan tual chung kan inn cia cungah kan thil a kan chuh si ahcun a kan pawn chuah si ahcun kha kha kan der le kan ṭhawn nih lairel ti lo. Cucaah cun kan sining um ek in hi kong cu Palewa cu kan runven a hau i cucaah cun kan lung zong ai rual hau. Hi zawn ah cun hau ve ah cu bu kha bu kha bu ti um loin kan lung ai rualnak nih hin vei ṭhawnnak a kan pek ko lai. Palewa zong cu kan humhim khawh hrimhrim lai ti kha tawinak tein van chim ning na te vei ah van chim deuh vi ma khan ca a sau ngai ding phun ka si le. Se se a van fiang tuk cio. Si cabuai cung a bia kan ruah la ti hmanh ah a liang ai can lomi cu bia ruah tlak ah ruah si lo ti ka si le na van chimmi nih khan a fian ter ngaingai. Kanmah kan ṭhawn ko a si a khan cun a phi kha amah chuan hmanh khin a chuak ding colh khin um ko le kan hi lio ah hin cu kan i ṭhawnter ve cu a hau. A kan ngamh tukmi kan si lo hau i hmaizah ve deuhmi uh, cu kan si hau timi kha phi bak cu si. Le hi zawn ah ṭhawntertu ding cu mipi kha si i mipi nih kan lung a fim taktak hau i uh, ṭhenli chungah ṭhenkhat bantuk kan ram ah kan chut cu amah liomi kan tei khawhnak ding ah cun thisen luang lo hmanh in uh, tei khawhnak lam a um kho. Cucu bia ruahnak si. Bia ruah tik zong liangki ai can hau timi kha a ṭha ngaingai. Siselaw chinchin na aw ṭha cang maw? Keimah nih caan saupi ka lak i a donghnak lei kan panh kho cang u ceu. Tu hi donghnak lei kan van panh kho cang. Chinchin a nangmah caan. Hello. Ka aw Ṭha cang, ṭha cang. Hello, nuamnak tampi ka nei. Um, hal, hal ding ti zong um theng lem lo nang van a hal mi a khan tlik ngai cucun amah zong tlamtling ngai na a van kan chim le uh, lunglawmhnak tampi ka ngei ko. Hello, ka nei theng lo a va lawm nang pa nih har cam van pe ko. Eh. Sia cun cin he lei theih fa ne no mi. Siselaw sia cun nazi pahnih kan van thu cang e. Minung pakhat nih nazi pahnih sung biachim hi fawi bak lo mi si. E kan cheu chung kan lawm tuk si a donghnak bik te kan Chinram chungah ralhrang sakhan tampi kan ralkap hna nih an van lak cang i kan u le kan pa le nan zuamnak thawngin cun mipi zong heh ti thazaang an chuah cio i kan chuah cio i lak si cang i a tangmi tete zong hi van i la dih selaw tiin van in hal ka duh. Kan Chinram hi van luat viar selaw ralhrang hi thianh dih cang selaw Kawlram pumpi ah hin luatnak cu luatnak darkhing cu van i tum rih hlah selaw kan Chinram dirhmun ding kha nang ramkhel lei kan pa dirhmun a si i kha zawn te kha nangman a ṭha na ti tawk kha van kan hrilhfial van kan ruah ta law cuticun a donghnak lei kan kal ko lai. Zaangfah tein van nawl ṭhan ne. Chinram hi van la dih si lo. Oh, atu ah hin atu hi a pengtlang in he tiah kanmah le pengtlang cio kan ven. Kan Chinram huap hriamtlai phu zong kan um. Pengtlang CDM zong tampi kan um i kan Chinram ca bak ah ral kan do ko i kan Chinram chung ralhrang sakhan pakhat hmanh um ti hnga lo. I ralhrang kan thianh dih cang ko hnga. Natein rawn lei ah zei ka ti la myone dang state dang pine dang lei ah ram pum huap pi hin teinak cu kan hmu rih hnga lo. Kan Chinram cu ralhrang cun kan luat cang hnga. Le khi pin lei kan dirhmun te kha mipi van fiannak ding ti kha ka van hal duhmi si. Ka lawm. Si nan theih dih bantukin Khoika atu tiangah myone sakhan hmunhma cuzat kan lak cang i a him cang i kannih zawn cu kan luat cang kan timi hi zeiti zong in va si ko sehlaw a donghnak ah Min Aung Hlaing ralhrang Naypyidaw i sac Sikkawngsi Min Aung Hlaing uknak kan hrawh khawh lo chung paoh cu bak kha a fek taktak lo. Hnangam ding taktak si lo. Khi zeikan ti la a hmun ding ah ruat hlah ruat hlah usih. Kha kha cheukhat pawl kan kan hna ngam sual lai. Le vei ah hin ve liberate liberate area um te control area um te cucun khi ve active nak area um a phunphun um ko um ko mu sina belte in khi vialte khi zeimawzat EAO pawl nih zeimawzat te hi zawn hi cuti an control khawhmi khi cu phundang atu pau dothlennak in kan lak kan kan humhim kan timi pawl hi cu a donghnak Min Aung Hlaing ralkap kan a hngawng kan dih khawh tak lo le ve a dong kan chok khawh tak lo ahcun a mei cik sawsawh bantuk si ko lai a donghnak ah cun cucaah cun a hmun dingmi si lo le kha zawn te kha cu kan i ralrin thiam a hau ngaingai tiin ka ruat. Asina belte in ve alu lei ma kan thok la a mei lei kan thok la timi cu ral ral tuk ning strategy si ko i khuazei ve herh ning ral tuk ning mun ve khi duh thim mi thil si ko. Cuka theng an thok ding ti kha um lem lo le kha kha cu ral tuknak strategy si ko le Sun Tzu zong nih a ti tawn mi ka si ko le kha ka chia ko si lo biapi mi tu cu kan dothlennak hi a dih dongh tiang kan tei kha biapi mi si le a karlak ah kan hna ngam tuk khi kanmah zawn chuak te a him ruangah hnangam in thidai in kan um lo ding kha biapi ngaingai. Cheukhat hna cu kan ti hika kan kiangkap sakhan hi cu kan kah piak duh hlah u law hi tete hin kanmah zong kan siarem ko, an anmah zong rak ral lem lo hi tete hin um ko si ti timi zong um sina belte in kan khat ti kan ti ahcun i caan sau ah a donghnak ahcun Min Aung Hlaing nih kuttang ah kan tla ding ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah cun atu lio te khin kan nor dih lawlaw kha hau. Le cucaah cun hi zawn ah pakhat te van fei caan zong sau caah khan van pe ding zong kha ka van nei pah len nain a biapi ngaingai mi cu kan miphun kongkau kha funtomnak kongkau kha van lo kan hika zong cu CNF CNA platform si caah khan hi atu nai ka chim bantukin Chin miphun cu kan i kan tuanbia ah kan dihlak hmin te le kan dihlak surlu pakhat tangah kan i fun bal lo, fek tein kan i fun bal lo. Le atu i sorry, Mirang kan rak doh lio ah Con Bik nih zeimawzat a rak kan fun. Cucun Mirang dohnak dih hnu ah Falam ah Chin conference pi kan tuah i Paletwa tiang an rak kai hei ti bantuk a hmaan ko. I khakha cu mi chikkhat i tonnak meeting biaruahnak sawsawh si i vei ah bek zei kan ti lai institution ser in Chin miphun dihlak surlu pakhat tangah fek tein kan i funnak um lo. Atu independent dih hnu zongah kan hnu zong ka van chim kha CDF zong nih zei kan rak zuam sina belte in a fek fawn taktak kho lo. Miphun dihlak hmin te fek tein kan i fun bal lo i tutan hi a zei khom si ah biasai dah tibul ai hnin kum song ah voikhat ai hnin bantuk si ko seh law tutan te hi golden chance kan neih mi te si kan ti i kan fun tomnak kan van tuah cuahmah tikah atu ah zei ruang ah dah zakhat ah zakhat kan fun khawh lo Zei ruang ah dah zei zat te fun khawh lo kan um peng ti si ahcun fiang te CNA ṭhawn lo ruang si ko. CNA a ṭhawn ding hnga tluk a ṭhawn lo ruang si ko. Le zoh u hi ka ram ah cun hi Myanmar ram ah cun miphun ka chim cang kha miphun pakul hrawng kan um i ma hi hi zoh u si law hriamnam in a ṭhawngmi paoh miphun ah an fun miphun ah an dam i miphun an ser kho i cucun an miphun kha upat an hmaizah an tong i an nehsawh ngam hna lo. An him, an miphun a him. Le hriamnam ah hriam hriamnam in hriamtlai thazaang a dermi paoh nehsawh le thlangram kan tong i cucun mithmai a bi i cucun miphun sernak nation building ah an fek fawn kho lo. Hihi vawlei cung zong ah a si pah ngaingai mi si. Nation building hi vawlei cung hi nation building an tuah ning hi kan hlathlai dih ngawt le a hlawhtling cemmi cu Europe ram hin si. Le a luan ciami kum zan bei ah kum kum zanga in kum 300 karlak ah miphun sernak a tlangpi an tuah hna na cheukhat hna cu a luan ciami kum 100 kum 200 hrawnghrang lawng ah i an an ram mi holh hna an ser khawh ke an fun khawhnak khi tahchunhnak ah miphun nation building a hlawhtling ngaimi ve Europe zong ah a hlawhtling cem pawl an ruahmi France ram te hna khi Pintit ram te hna khi khi anmah Pintit holh France holh khi an rammi dihlak nih an hman khawhnak dingah an an hlawhtlin khawh an hlawhtlinnak cu kum 200 hmanh fai hmanh si lo. Atu Germany hna cu khi zakhat ah zakhat khi holh phun khat an ser kho manh lo kan ti lai cu ti. A hmin thlu taktak lo. Le khata bantuk pawl kha nation building an i tuah pawl vial khi zoh si lo. Ve ral teinak in a si lo maw ve ral thazaang ṭhawnnak in nation building an tuah cio ko an miphun ser cio ko. Le kha vial kha kha ni ni kan dirhmun ahcun 21st century kan phan cang i chan tiluan zong an nei i lamdang tampi um ko asinain hi ral thazaang lawng hi lam miphun sernak dingah lam um tinak cu salo lam dangdang in a tuahmi tampi um ve ko sinain kan nih ram ah cun kan vanchiat khunnak cu vanchiat le kan nih ram ah cun militarization ral tuknak le hramhram uknak le ral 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 thazaang in ral tuknak in vei ah kan independent kha independent kan ngah hnu kha a kan zul i nihin ni tiang si tikah kum 70 reng lo si tikah lamdang kan nei lo hi hlei lamdang um lo timi ve ZBC thla ka si ko le kan kan nih ram ah cun a zeiti lam lamdang um lo Kawl hi zeiruang ah dah hi tluk kan ṭhawn tuan bia chim ahcun sau lai ve ah a hramthok tein raltuk an ṭhawng ral teimi an si raltuk ṭhawngmi an si Cucaah cun nihin ni ah Kawl nih hitin an kan an kan hipnak le a kan iapnak le a kan pennak si. Kawl nih ral an sunghnak hi te ko sila te Nanchu tangah an rak um le Kawl hi ve Pyu pennak hi Nanchu nih rak phawh cung AD 832 ah le kha lio ah khan hi hi ram ah hin fekfuan te ummi cu Mun le Yakhain le kanmah Karen le vei ah Pyu le Chin hi kan rak si hna. Chin hi Chinrin tiva kam ah kan rak um i AD 800 hrawnghrang tiang cu le kha khan Nanchu pennak nih vei ah Pyu pennak a hrawh tikah khan mah kha Kawl pawl kha an tang lan le mah kha Pakan pennak an ser le cucun kha ano tha nan theih ko AD 133 ti le chim sami cu mah kha kha thok khan Kawl nih hin siangpahrang man le Kawl nih zeitik hmanh ah ral an tei peng an ṭhawng peng le kha nih khan Kawl hi ram hiti hiti hin a kan hipnak le an an sernak sa ko taktak cun mi tlawm te si hawi hnu hi ram ah hin hawi hnu rak rami an si kanmah hnu rak rami an si asina belte hawi hnu rami an si mi tlawm cem an si hawi hnu cem rami an si natin nihin ni a ngan cem le a ṭhawng cem an si zei ruangah ral an tei peng ruangah si le tuan biachim ah cu sau lai caah khan te le Kawl nih ral an sunghmi cu pahnih lawng um Mongkul khan rak sung le AD 1300 ve ah 90 hrawng an sung le Pakan pen zong an a rawh dihnak a si. Voi khat voi hnihnak cu Mirang ral an sung hi pahnih lawng si. Thailand cu voi hnih voi khat an sung caan umnak khan an tei peng hna a tam deuh cu an tei peng le chim nu chanmi cu Kawl hi ral an so bal lo. Matu nih cun hi a ṭhawt nihin ni nation building miphun sernak ah nihin ni ah an hminnak si. Le cucu cucu i zawng san cio si i cawn cio si ko. Wa nih ai cawn atu le wa nih ai cawn le a hlawhtling. KIA zong ve KNU te pawl zong hi hi si ko. Lamdang kan nei lo. Hriamnam te kan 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 i runven ko ne lai kan kan i ser ko ne lai ti si ko le an miphun sernak kha atu KIA zeimawzat an hlawhtling asina belte KIA zong khi miphun sernak ah an hmin tak ve rih lo Cingphaw in Cingphaw timi le ve ah KBC timi Cingphaw mi ve ah phun ṭhen kan ti la ti le KBC Baptist timi kha hmang in KIA hriamtlai phu nih miphun sernak a tuah. Le hi kong cu nation building le ve chia ko se le zeimawzat a hlawhtling nain a hmin ve rih lo. Kachin zong an hmin ve rih lo. Miphun sernak ah zakhat ah zakhat an hmin. Kanmah nak cun zeimawzat an hmin deuh ko nain an hlawhtling ti ngai an hmin ve rih lo. Karen le bang cu an hmin lo chinchin. Atu Karen ni kaya khi zeimawzat atu an van ser le tlawmpal te an van hmin deuh nain cu kan hmin ve rih lo. Kan di chin cu kan hmin lo tuk hi mu. Ve kan ni chin chim hau lo le. Hi khakha sile chim nu chan bi si tu AA zong tak tak Rakhine hi hriamtlai nak ṭhawng bal lo chim tlak hriamtlai nei bal lo le tuan tuan pawl an hriamtlai ning che chia ko sile AA nih atu ah an lungfim le a lamdang um lo hi te Rakhine hi party yoi ko poya pa miphun party party a ṭhawng cem in a si peng siannak man an ṭhawng deuh le yoi ko poi lan thong te election lan lam in ve miphun miphun hi ṭhawnter an rak timh le cucaah cun ve hriamtlai phu zong ṭha tein an rak ser lo le a hlawhtling lo ti khan thei atu hnu an lungfim le biatak tein atu AA hriamtlai ve ah Truman nai van hruai hna tikah an lungtho le tu tu hi an hlawhtlinnak a si chim chan mi cu hi hlei lam dang um lo tikah caah ka bia van fun ko ning le te sau lai ca khan CNA a ṭhawn hau ko. CNA CNF a ṭhawn lo taktak cun ve ah kan miphun hi nation building hi cho kan chuah kho lai lo. A dang pawl zong herh ve ṭhiam ko. A herh lo ti lo CD pawl zong herh herh tuk herh tuk an herh viar ko sana belte surlu a funtu surlu a funtu chak a reng surlu a funtu kan neih a hau. Number one ah hriamtlai kan ṭhawn hau. Number two ah cu vialte hriamtlai zong cu a ruang tampi ruangah hriamtlai pakhat lawng kan si ti lo ai. Hi Yakhai ah a ṭha bikmi cu hriamtlai pakhat lawng si cu a ṭha bik si aw. Te ko si CDF pawl hi rak um rak CDF pawl um lo hi a ṭha bik cu si. Sina balte a ruang tampi ruangah ve ah ralkap pakhat a CNA kan rawn dih khawh lo caah kan theihthiam hna kan cohlan hna CDF an dir a herh tuk ve ka chim cang kha pengtlang le local lawng a ṭhawng a rak dirmi miphun kan si caah an dir lawk ṭha ve lo an dir an dir ko kan cohlan hna kan pom hna kan dirpi hna asina belte ideally a ṭha bikmi cu Yakhai bantuk Kachin bantuk in hriamtlai phu a ṭhawngmi surlu a reng khotu phu khat a i funnak kan neih a ṭha bik si. Le atu cu a ruang tampi ruangah hi zat hi hriamtlai phu hi zat kan nei hna zeiti awk ṭha lo si ko seh kan kan cohlan ko. Lungsau te tu in kha pawl vialte kha kan fun a hau. Kan i fun hau. I theihthiamnak te kan i fun hau. Cu kan i funnak ding ahcun surlu a reng a rengtu initiative a tuahtu CNA a ṭhawn hau. Cucu cucu te ko si cucu Kanan ram phanhnak lam si kan ti kan ti pengmi si. Nihin ni kan dirhmun cun ka ti ko fiang te Kanan ram kan phanh Kanan ram kan phanh khawh lai har a har ngai. Kanan ram phanh khawhnak ding ahcun nihin ni kan dirhmun cu a ngah lo. Chin miphun atu ah hin te ko seh CNA hi ralkap thong nga nei nei usih law ralkap armed full arm in thong nga nei usih law atu i vei ah CBCC kan i fun kho lo e timi pawl hi a um la lo. CNA theng ka tinak si lo CNA si lo mi zong ralkap thong nga neimi phu pakhat pakhat khat um seh law CNA zong tahchunhnak CNA hi atu atu kan sining tein um seh law te Chin Chin hrambunh in ralkap thong nga maw thong hra maw ai ser khomi policy dirhmun a hmaanmi pakhat khat nih dirh hna seh khoika pengtlang zong nih va hruai hna seh kei cu ka va dirpi ko hna lai. Kanan ram phanhnak lam si caah a CNA CNF theng ti ka timi si lo. A um te ning ti zei ti si ahcun a dong khawt tu surlu a van fu um hau. Le cu caah cun lamdang kan nei lo. Kanan ram phanhnak dingah kan miphun sernak ding kan miphun funnak dingah atu ah lo tlangcung hriamtlai phu ralkap thong thonghra cung a neimi Kawl ralkap nih kah a huam ti hna lo, kah a ngam ti hna lo. Biaruah i ti takhan ve nang zong nang zong nangmah tein um kei zong keimah tein um ning ti kha a duhmi si ko. Anmah ning kah Kawl ralkap an va kah ruangah si ko. Ralkap thong nga hmanh nei usih. Atu ah khi KNPP khi tako seh ralkap thong nga hmanh ṭha an nei an nei ve lo na belte kanmah CNA nak cun ṭhawng deuh an ṭhawn deuh caah ṭha deuh in KNPP nih a funtom khawh ko hna cu. KIA le KNU hna cu chim hau lo. Le cucaah cun a zei ti si zongah CDF pawl zong kan dirpi hna lai. Asinain belte a biapi taktakmi cu CNA ṭhawn hi si. Le CNA ṭhawn kan ṭhawn biatak tein atu dir ka chim cang kha. CNA he ralkap thong hra rak nei cia si, thong nga rak nei a tlawm bik thong nga rak nei cia si law chim hau lo. Hi pawl vialte tu kan kan buaimi pawl vialte hi buai hau hnga lo. Atu zong cu tu zong cu caan a um ti lo maw ti a um ko. Kan i zuam ko hna lai. I a lam tampi zong kan ruahmi le kan ceihmi um ko. Kan hriamnam ṭhawnnak ding zongah khua kan khanmi lai kan relmi tampi um ko. Mah belte lungsau a hau cucaah cun ka bia zong sau lai caah a zei ti si zongah Kanan ram phanh hau. Kanan ram phanhnak ding lam cu ve ah lam tampi um. Asinain cu vialte zong cu kan tuah dih lai. Cu pinah cun CNA CNF ṭhawn hi a biapi tukmi si ti kha te kha ka donghnak ah van chim ning law tampi kai lawm. Siseh, kut beng usih. Tuzaan kan biaruah a ṭha taktak i ka hin kan cio a na cungah kan i lawm tuk. Si Chin mipi hmai i biachim si kan i Chinlung media he kan zohtu hi kan ṭhut cuahmah lio ah hin cu zathum zathum hualham zathum zali hrawng hrang te hi kan si tawn i asinain a hnu an van ngaih ṭhan i mi tampi nih hika i bia nan chim hi an ngaih tawn i tuzing ah bia ṭha ṭha kan chimh i mipi zong tampi kan dohthlennak kong thuk chinchin in kan lung a fiang lai kan mit a var lai ti zumhnak kan ngei i theih kan herhmi lawng te a si. Kanmah nih a biapi mi ti kan in hal thiam lomi leng in nangmah nih mipi nih theih a herh na timi paohpaoh tampi na van kan chimpiak i kan i lawm taktak. Na khualtlawn tu cun na kan in tlaiter viar lai nain a zei paoh si ah a miphun na dawt ruangah tu bantuk caan sunglawi na kan pekmi hi a kan i lawm hringhran. A theipar chuah caan phan hrimhrim te ko lai ti kha van comment ta kan duh ve i a chinchin kha caan kan pek i question hal zong kha kan van ti na a vei ti lo i amah tu nih hin bye bye tal van kan tuahpi sila ti chinchin kha nangmah nih bye bye kan tuahpi law dongnak van tuah law cun kan mak ko hna la. Elaw, tuzing caan tuzan caan ah hi bantukin biaruahnak kan nei kho, lunglamnak tampi kan nei. Thingku pa zong na manh lo lak chungin na rak kan telpi khawh caah lunglamnak tampi kan nei. Cucun thazaang chuah in zing arkhuang thawn hla kan sakpiaktu Chinlung Media team pawl siseh, kai hmusa kan ṭuanpiaktu siseh, lunglamnak tampi kan nei. Cucun kut a kan samhtu mipi nan dihlak, ramchung ramleng a ka kip in a kan dirkamtu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha van chim kan duh. A donghnak ah tuzing kan bia ṭha ngai le a dongh tiang kan lengtu nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei kan dihlak. Chun ṭha mang ṭha i cahnak ah orhlei kan thlir hna la le kan caan kan donghter rih lai vial in. Bye bye o, bye bye o, mangṭha dih o.